Рӕстӕджы хорзӕх уӕ уӕд! Ӕмӕ ныхасы фарнӕй хайджын ут. Абон у цыппурсы мӕй дыууадӕсӕм бон, растдӕр зӕгъгӕйӕ, изӕр ӕмӕ та йӕ рӕстӕг ӕрцыд нӕ иумӕйаг фембӕлдӕн. Къуырийы бонтӕ уыцы иу уадӕй згъорынц, бӕстӕ хабар у ӕмӕ махӕн дӕр уыдзысты нӕ дзуринӕгтӕ. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы сӕйраг закъон Конституцийы равзӕрды бон. Уӕдӕ йӕ коймӕ уал дын фыццаг мӕнӕ иу хабар радзурон. Парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрдар Дмитрий Медведев растыл нӕ нымайы бинонты конституци ныффидар кӕныны хъӕппӕрис. Уый, дам, хорзмӕ не рхӕсдзӕн. Уый тыххӕй йӕм фарст радтой скъоладзаутимӕ фембӕлды. Кӕмӕ сӕвзӕрд, уый ахӕм закъоны фӕрцы скуынӕг кӕнын фӕнды бинонты хсӕн хъаугъатӕ ӕмӕ быцӕутӕ. Дмитрий Медведев дӕнцӕг ӕрхаста йӕхи бинонтӕй. Ницӕмӕн, дам, дзы хъӕуы ахӕм закъон, уымӕн ӕмӕ уӕд бинонты цард кӕйдӕр амынд фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕуа ӕмӕ уый ӕххӕст кӕнын дыууӕ цардӕмбалӕн зын уыдзӕни лады. Уӕдӕ тӕрхондӕттӕй, дам, ӕддӕмӕ нал кӕсдзысты, уый та хорзӕй, уый та, дам, хорзӕй лады ницы ис. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ Дмитрий Медведев ацы ран раст у. Тынг зын мын у мӕ цӕстытыл ауайын кӕнын ирон ӕхсӕнады, цӕмӕй бинонтӕ чиныджы фыстфӕтмӕ гӕсгӕ цӕрой. Махмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕнцайынц ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинадыл. О, хӕдӕгай, аизӕр дзурдзыстӕм, зӕгъӕм, Стыр Ныхасы мыггӕгты комитеты куыстыл. О, раст зӕгъыс, Лада, стӕй ма ахуырдзаутӕн телефонтӕй пайда кӕныны фадат кӕй нал уыдзӕн, ууыл дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм аивады минӕвӕрттӕм дӕр чи сты ӕмӕ кӕм фесгуыхтысты, уый уын радзурдзыстӕм. Куыд загътам, афтӕ нӕ дуджы ахсджиагдӕр цаутыл нӕ цӕст ахӕссӕм. Сӕ иу дзы мӕ бон схонын у 2000 цыппӕрӕм азы ӕвдӕсӕм мартъийы Уӕрӕсейы президенты кӕй ӕвзардзыстӕм, уый. Архайдзӕн дзы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Владимир Путин дӕр. Сӕйраг федералон закъонмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты архайыны бар ис 35 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ 25 азӕй фылдӕр Уӕрӕсейы чи цӕры, уыцы адӕмӕн. Кӕй равзарой, уый президенты бынаты уыдзӕн ӕхсӕз азы. Конституцийы раздӕр фыст уыдис, уыцы иу адӕймагӕн дыууӕ ӕмгъуыдӕй фылдӕр фӕд-фӕдыл бӕстӕйы разамонӕг уӕвӕн кӕй нӕй, уый. Фӕлӕ 2002 азы ацы фӕткмӕ бахастой ивдзинӕдтӕ. Уӕдӕ уӕвгӕ йӕ рӕстӕгыл ӕрымысыдтӕ закъоны сӕйраг документ. Абон, раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй у Конституцийы бон. Куыд дӕм кӕсы, адӕм хорз зонынц йӕ сӕйраг уагӕвӕрдтӕ? Уымӕй та сын сӕхи бафӕрсӕм нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ ӕрынцад уыцы Дзерассӕйыл ӕрынцад уыцы хӕс ӕмӕ адӕмимӕ аныхас кодта. Ӕндӕр конституци скӕнӕт ма дзӕбӕхдӕр куыд цӕрӕм, адӕмӕн куыд ӕххуыс кӕной. Конституци у сӕйраг закъон Уӕрӕсейы. Ма конституци та сюзде сезон. Ама ши вариант уый. Адӕймагӕн у йӕ бон сӕвзӕрын ахӕм дин, кӕсӕ хъӕуы. Нӕ зонын. Адӕймагӕн йӕ бартӕ сты се ппӕтӕй ахсджиаг. Что человек и его права свободы являются высшей ценностью. Ахсджиаг фарстайыл ӕз нымайын адӕмы нӕ бирӕнацион адӕмыхӕттытӕ, бирӕ национ адӕмыхӕттытӕ иудзинад. Уымӕн ницы зӕгъон, ницы зӕгъон. Конституци сӕхи хабар кӕнынц, мах нӕхи хабар кӕнӕм. Дзырд зӕгъынӕн фадӕттӕ. Адӕмы дзуӕппытӕм гӕсгӕ бӕрӕг у, се ппӕт Конституцийы сӕйраг домӕнтӕ кӕй нӕ зонынц. Уӕвгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ камерӕйы цӕстмӕ ӕваст не рхъуыды кодтой. Цыбырӕй уын йӕ сӕйраг хъуыддӕгтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Сӕйраг федералон закъон фидаргонд ӕрцыд 1900 ӕртыккӕгӕм азы ныр 30 азы иууылдӕр цӕрӕм нӕ Конституцимӕ гӕсгӕ. Уый нын бар дӕтты фидӕны дӕсныйад ӕвзарынӕн, куысты бынӕттӕ ссарынӕн, уымӕй уӕлдай нын амоны нӕ граждайнаг хӕстӕ, дӕтты нын бартӕ ӕмӕ дин равзарынӕн фадат. Сӕйраг закъоны фыст сты ӕппӕт уагӕвӕрдтӕ дӕр нӕ бӕстӕйы цӕрӕг адӕмы ӕххӕст рӕзтӕн. Уӕвгӕ, бӕлвырдӕй йыл куы дзурӕм, уӕд нӕ рӕстӕг иууылдӕр Конституцийыл фӕуыдзӕн. Афтӕмӕй нӕм Лада дзуринӕгтӕ та тынг бирӕ ис. 30 азы кӕд Уӕрӕсейы Конституцимӕ гӕсгӕ цӕрӕм, уӕддӕр ирон адӕмӕн нӕ рагфыдӕлтӕй нырмӕ ис иу фӕтк, иу уагӕвӕрд, уый ӕгъдау. Ӕгъдауджын адӕймаг нӕдӕр йӕхи цӕсгом фӕчъизи кӕндзӕн, нӕдӕр йӕ мыггаджы фӕхудинаг кӕндзӕн. Кӕцӕй цӕуы уӕдӕ ӕгъдау ӕмӕ куыд хъӕздыг кӕны уый алы мыггаджы дӕр, ацы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтыл дзурӕм ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы мыггӕгты комитеты сӕрдар Ӕгкацаты Юриимӕ. Де зӕр хорз, Юрий. Де зӕр хорз, Юрий. Арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Иуӕй дын арфӕ мах дӕр кӕнӕм, уый тыххӕй ма абон у Конституцийыл сыххӕст 30 азы, ӕмӕ 30 азы мах цӕрӕм уыцы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уӕвгӕ та мыггӕгтӕ ӕмӕ закъон ӕмӕ ӕгъдау уыдон куыд баст сты? Кӕцӕй цӕуы мыггаджы фарн? Уыдон баст сты афтӕ ӕмӕ ирон адӕмӕн йӕ конституци у ирон ӕгъдау. Ой, нын нӕ гыццылӕй нырмӕ нӕ райгуырды фӕстӕ нӕ хистӕртӕ не уӕнгты вӕрдтой ӕмӕ йыл фидар хӕц ӕмӕ дын йод уыдзӕни конституци. Ой уыди нӕ конституци дӕр, алцыдӕр. Ӕмӕ йой фӕрцы ирон адӕм ирон уыдысты ӕмӕ-иу ӕгъдауджын уыдысты. Ӕмӕ йой уыди ппӕты сӕйрагдӕр хӕс. Схъомыл кӕнын дӕ фыды хӕдзары цы ӕгъдау федтай, уый рӕсугъдӕй дӕ кӕстӕрмӕ ратт. Цӕмӕн ӕй хъӕуы мӕ куыд хъӕуы йын уый фӕстӕ дарддӕр йӕ бар у. Йой тыххӕй цӕры ирон лӕг, йой тыххӕй цӕры. Йӕ цард ӕрмӕст ирон ӕгъдауы бӕрц. Уӕвгӕ та мӕнӕ абоны цардмӕ ракӕсгӕйӕ, цӕмӕ бахъуыдис саразын мыггӕгты комитет, мыггӕгты совет? Хабар афтӕ у, мӕ абоны цард чи у, уыцы глобализаци дӕттӕ кӕй зӕгъынц, уыдон уӕлӕнгай ныхӕстӕ не сты. Уыдон сты арф, кӕмӕй чидӕр сӕ ӕрхъуыды кодта, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи ма ӕмбарой, кӕрӕдзийӕ фӕдарддӕр уой. Ӕмӕ уыцы тӕфаг чи у, сымбӕлди ирон адӕмыл дӕр. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон дардӕй дарддӕр кӕнынц. Нӕ фыдӕлтӕ чи сты, уыдон кӕмдӕр комы цардысты, алчидӕр иу хъӕуы царди, мӕ кӕрӕдзийы ууыл зыдтой. Ныр рацыдыстӕм хӕхтӕй, ӕрбынат кодтам алы рӕтты, мӕ кӕрӕдзи адард сты кӕстӕртӕ. Мӕ кӕрӕдзи зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Се рвадӕлтӕ ӕппындӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ иуыл хъуыдыгӕнгӕ бирӕ мыггӕгтӕ чи сты, уыдон бавдӕлдысты мӕ скодтой мыггаджы ныхӕстӕ. Кӕнынц, ӕрмыггаджы куывдтӕ дӕр кодтой, фӕлӕ уже мыггаджы куывдтӕ нал кӕнынц, фӕлӕ кӕнынц. Сӕ дзуар бынат ссардтой сӕ кувӕндӕттӕм, мӕ сӕ кӕстӕрты иуӕрдӕм разӕнгард кӕнынц. Ӕмӕ уый хорз хъуыддагыл мах банымадтам стыр ныхасы. Ме рмӕнӕ ӕхсӕзӕм съезды фӕстӕ уже 20 азы йыл архайӕм, ӕмӕ чи кӕнынмӕ хъавы мыггаджы ныхас, уымӕ фӕкӕсӕм, ӕмӕ цӕмӕй дӕм фӕкӕсӕм, куыд растдӕр уыдзӕни, цы уыдзӕни. Уымӕн мӕ мыггаджы ныхасы хистӕр чи у, уый хъуамӕ мыггаджы номӕй дзура. Ӕмӕ афтӕ куы рауайа, иу гыццыл лӕппу куы рацӕуа ӕмӕ куы зӕгъа, ӕмӕ мӕ номӕй та цӕмӕн дзурыс, зӕгъгӕ, уый тыххӕй хъӕуы мыггаджы ныхас ӕрбамбырд кӕнын, бауынаффӕ кӕнын, ӕмӕ уже дарддӕр мадзӕлттӕ араздзысты мыггаг иудзинадыл. Махир мын ацы афтӕ зӕгъӕм, скодта ахӕм ӕхсӕнад нӕ, ома мыггӕгты ӕмӕ уыдон та дарддӕр цавӕр ивддзинӕдтӕ дзы цӕуы, хорзмӕ дзы исты ивы? Куыннӕ дзы ивы? Ерун, куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ мыггаг ӕнгомдӕр у. Ермӕнӕ цыдӕр хъуыддаг сӕ фӕбӕтты. Ермӕнӕ, допустим, мыггаг Лазартӕй куы зӕгъон, уыдон сӕ мӕсыг чи у, уый бацагуырдтой. Ӕмӕ цалцӕг кӕнынц, кӕнынц, хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ аразынц. Ӕмӕ афӕдз иу хатт ӕрӕмбырд вӕййынц ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ сӕ кувӕндонмӕ йом кӕстӕртӕ иуылдӕр бацӕуынц, алкӕмӕ дӕр хӕсвӕрд вӕййы. Ӕмӕ уым рымбырд вӕййынц, кӕрӕдзи фенынц. Райсомӕй дыууӕ бон раздӕр дӕр ацӕуынц ӕмӕ скодтой дзы, ӕрмӕнӕ бессмертный полк кӕй хонынц, уыдон уым скодтой сӕ бынты. Ӕмӕ кӕрӕдзи уарзонынц, кӕрӕдзийыл ӕнувыд сты. Мой хуыздӕр ма цы ис? Мыггаджы хистӕр, зӕгъгӕ, уый кадджын ном у, нӕ? Фӕлӕ арӕх афтӕ вӕййы, мӕ мыггаджы хистӕрӕн йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ йӕ бон архайын нал у цавӕрдӕр хъуыддӕгты. Ам куыд кусут, кӕстӕр фӕлтӕры дӕр бӕттут? Хабар афтӕ у, мӕ, значит, дӕн ирон лӕгӕн афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕ афтӕ бакӕн, зӕгъгӕ, уый йӕ зынтӕ исы. Уый алчидӕр нӕ зоны, йе сусӕг кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ Цы мын уынаффӕ кӕныс, зӕгъгӕ, фӕзӕгъыны? О, уынаффӕ хъуаг нӕ дӕн, зӕгъгӕ, фӕзӕгъын ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ мыггӕгтӕ куыд архайынц, уый сын амонӕм. Стӕй мӕнӕ хистӕр, зӕгъгӕ, ну кары хистӕр вӕййы мӕ кӕстӕрты хъӕу, уый. Мӕ фӕзӕгъы хистӕр, зондджын хистӕр афтӕ фӕзӕгъы, та кӕстӕртӕ байхъусут ма, ӕз цард фӕцардтӕн. Ӕмӕ мӕ къухы цы бафтыди, уый бафтыди мыггаг баиу кӕнынӕн. Ӕртӕ дарддӕр сымах скӕнут мыггаджы ныхас, мӕ иуыл архайут, ӕмӕ уӕ хорздзинад ӕз куы уынон, уӕд мӕнӕн хистӕр ӕхсызгон уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы иуыл разӕнгард кӕнынц хистӕртӕ дӕр, мӕ цӕуынц, скодтой мыггаджы ныхӕстӕ иу 120-мӕ хӕстӕг. Чи зоны, фылдӕр сты, фӕлӕ стыр ныхасмӕ информаци куы нӕ радтой, ома мӕнӕ махмӕ ахӕм хабар ис, зӕгъгӕ, уӕд ӕй мӕнмӕ фыст не сты. Ӕмӕ мӕнӕ исты хабар дӕм куы вӕййы, ӕрмӕнӕ мыггаджы ныхӕстӕ кӕм ис, уыдонӕй скодтам ӕмбырд. Ӕмбырд уырыссагау совет фамилий, зӕгъгӕ, уырыссагау ӕвзаг дӕр нӕ кӕмдӕрты бахъӕуы мӕ мӕ архайӕм. Совет фамилий ме цалдӕр ӕмбырды скодтам. Мӕнӕ фӕдзӕхсӕг ӕрхъуыды кодтам, значит, ирон театр бӕх кадджынӕй бафыстой бирӕтӕ, значит, мӕ дарддӕр цом. Мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм, мӕнӕ майы мӕймӕ пълан кӕнӕм уӕртӕ Цӕллагты бынат чи у, мӕсыгты комплексмӕ. Уже сӕ мыггаг хистӕримӕ ныхас кодтон, мӕ йӕм мыггӕгты ӕмбырд кӕнӕм мыггӕгты хистӕрты. Мӕ йӕм ӕрбадтыстӕм, уынаффӕ кӕныстӕм. Дӕппӕтӕй Ирыстоны мыггӕгты номхыгъд 2000-ӕй фылдӕр у, нӕ? Ну, мӕнӕ Зинӕ куыд зӕгъы, Гаглойты Зинӕйы чиныгмӕ гӕсгӕ 2237 мыггаджы сты. Иутӕ стылдӕр мыггӕгтӕ, иннӕтӕ къаддӕр. О, иутӕ дзы ис ахӕмтӕ, ӕмӕ дзы иу хӕдзар, ис ахӕм мыггӕгтӕ, вообще дӕр нал сты. Афтӕ ма кӕмдӕр фыст сты, фӕлӕ нал сты. Иу хатт та фӕкӕс афтӕ, ӕмӕ уырыссаг мыггаг у, зӕгъӕм, Андреевтӕ, нӕ? Андреаты, Андреаты, о. Уырыссагау та Андреевтӕ, ӕмӕ цыма уырыссаг мыггаг. Берозтӕ та? Берозтӕ. Ахӕм мыггӕгтӕ бирӕ, стӕй ма нӕм ис сыхаг республикӕтимӕ иухуызон мыггӕгтӕ, рвадӕлтӕ. Уыдон рвадӕлтӕ сты ӕви иухуызон мыггӕгтӕ сты? Ӕмӕ семӕ кусут? Уыдонӕн сӕ хабар бынтон диссаг у. Ермӕнӕ хистӕртӕ чи сты, Уыдон агурын байдыдтой, уыдон зӕгъынц, нӕ, мах не стӕм ӕрвадӕлтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон агурынц сӕ уидӕгтӕ. Агурынц ӕмӕ та кӕм сымбӕлынц, уым та, о, мах ӕрвадӕлтӕ стӕм, мах ӕрвадӕлтӕ стӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ агурынц ӕхсызгон мын уый. Ермӕнӕ швилитеттӕ чи ныффыста, уыдон хӕцдысты, мах гуырдзиӕгтӕ стӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ гуырдзы чи сты, уыдон нӕ нымайынц гуырдзиӕгтыл. Ме сӕхӕдӕг дӕр, мӕ сӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон ӕмбарынц. Ӕмбарынц, ма агурынц уже сӕ уидӕгтӕ. Ӕрмӕм уже кӕцӕйдӕр кӕцӕйдӕр бацыдысты. Мыггаджы мыггаджы ныхас куы уа, уӕд ӕнцон ссарынц кӕрӕдзи, кӕрӕдзимӕ ӕмзонддзинад. Фӕлӕ куы нӕ ссарынц, уӕддӕр агурынц. Ӕмӕ мах ӕрвадӕлтӕ стӕм, зӕгъгӕ, иу стӕг стӕм, зӕгъгӕ, уый та цӕмӕй базоной. Уымӕн та ис афтӕ, мӕнӕ ирӕттӕ сӕхи чи хоны, уыдон сӕ бӕлас скӕнынц. Гуырдзиаг йӕхи чи хоны, йӕ фыдӕл, уый дӕр йӕ бӕлас скӕнӕд, балхъайрӕгты уым дӕр тынг бирӕ ис нӕхиуӕттӕ. Уыдон сӕ бӕлас скӕнӕнт, ма иу 8-10 фӕлтӕры фӕстӕ кӕд баиу уой, уӕд, уӕд сты иу тугстӕг. Ӕмӕ ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Уд кӕрӕдзи дӕр не мхӕццӕ кӕндзысты, нӕ кӕрӕдзимӕ дӕр алчидӕр ӕмбардзӕн. Ӕмӕ ӕрмахӕн мӕнӕ стыр ныхас, мӕнӕ мӕ комитет кӕй хонын, Комитет дӕр афтӕ у, мыггаджы ныхӕстӕй цалдӕры мӕ куы бахъӕуы уынаффӕйӕн, уӕд та сӕм бадзурӕм, ӕрбамбырд вӕййӕм, ӕрбадӕм, мӕ бауынаффӕ кӕнӕм, афтӕ скӕнӕм, афтӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йодӕттетыл архайӕм мах. Нӕ хуыздӕр хабар чи нӕм ӕрбадзуры, уымӕн йӕ уынаффӕ кӕнӕм алы мыггаг дӕр ӕндӕр фарстатӕ вӕййы, кӕцытӕ сӕ бон алыг кӕнын нӕу. Иу хъуыддаг у ам Ирыстоны кусын нӕ, фӕлӕ ирон адӕм апарахат сты, алы рӕтты сты. Америчы дӕр, Турчы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ Франци. Фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ цыдӕр сау кӕмдӕр ссырди, цыдӕр бӕстӕй нӕ. Уӕд уын ис бастдзинад уыцы мыггӕгтимӕ, цӕмӕй базонат нӕ ӕмзӕххонтӕ сӕрыгас сты, се нӕниздзинад хъыгдард баййӕфта, нӕ баййӕфта. Хабар афтӕ у, мӕнӕ паддзахадтӕ чи сты, уыдон дих кӕнынц. Арӕнтӕ, арӕнтӕ скодтой, арӕнхъахъхъӕнджытӕ дзы лӕууы. Ма уый иу паддзахад у, иннӕ иннӕ паддзахад у. Мыггӕгтӕн нӕй, нӕй арӕнтӕ. Мыггӕгтӕн куыд хъуамӕ арӕн? Кӕмфӕндӕр цӕры. Ома сымахӕн семӕ бастдзинад и? Ӕмӕ кӕмфӕндӕр цӕры ме рвад, уый ме фсымӕр у. Ӕмӕ йӕм куыннӕ хъуамӕ уа бастдзинад, уыдонимӕ мыггаджы ныхас дӕр йой тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй уыцы бастдзинад фидардӕр уа. Ма бахатыр, Керманы ӕгъдау кой нӕ кодтам ӕрдӕбон дӕр мӕлӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам равдыстмӕ, уӕддӕр мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй куы ныффыстай, зӕгъгӕ, ӕгъдау кӕй нӕ баурома, уый ӕфсӕррӕхыс дӕр нӕ бауромдзӕн, зӕгъгӕ, уымӕн та цавӕр дзуапп раттис? Е, уымӕн ис афтӕ йӕхи къулбадӕг чи дары. Ныр афтӕ цыбырӕй иу дӕнцӕгӕн Иран чидӕр уӕлмӕрдтӕй цыдӕр фсӕйнӕгтӕ давта. Ӕмӕ ме мыггаджы ныхас чи у, милицӕйы сӕ куыст кӕнынц, уыдон ӕрцахстой, все. Мӕ не бакӕндзысты, йасед нӕу. Фӕлӕ мыггаг базыдта уыцы хабар. Ӕмӕ бавдӕлди мӕ ӕрбамбырд сты мыггаджы ныхас, ме бадзырдтой. Мӕ сӕм уый не рбацыди. Мода адон куыд уыдысты мбырдӕй, афтӕ сын сӕхимӕ бацыдысты. Ӕмӕ уым хистӕрӕй, кӕстӕрӕй иуылдӕр афтӕ кӕм чи кӕугӕ кодта, чи скодта ӕмӕ мӕ дзӕбӕх афтӕ бауыгъдтӕ сӕ кодтой. Ахӕм хабӕртты мӕ бон дзурын у бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уыйбӕрц рӕстӕг куы нӕ уа, ӕндӕр дзы бирӕ мыггӕгтӕй радзурин ӕз, кӕй зонын, уыдон. Афтӕ бамбӕрстон, цӕмӕй мыггаг рымбырд уа, уӕд хъуамӕ исты цау ӕрцӕуа. На, цӕмӕн уыдонмӕ ис пълан сӕм ис, мыггаджы ныхас чи у, ӕмӕ кӕддӕрӕй-кӕддӕрмӕ ӕмбырд кӕнынц Ермана Багатӕ ӕмӕ цалдӕр мыггаги ӕртӕ махмӕ стыр ныхасы актовый залы фембырд кӕнынц, иутӕ фӕстаг дыццӕджы, иннӕтӕ фӕстаг ӕртыццӕджы, афтӕ тедты, значит, ӕрӕмбырд вӕййынц. Мер мӕнӕ Багатӕ куы рымбырд вӕййынц, уыдон сӕ мыггаджы ныхасы, мыггаг дынджыр у мӕ иу дубисӕдз вӕййынц. Мӕ куы рымбырд вӕййынц, уӕд иу сахатырдӕг кӕрӕдзиуыл фӕцинтӕ кӕнынц. Мӕн ма Ирыстоны алы кӕрӕттӕй сты. Бӕстон дӕр бадынц мӕ бауынаффӕ кӕнынц сӕ хъуыддӕгтыл. Кӕрӕдзи хорз миниуджытӕ исы иу мыггаг иннӕмӕй. Ӕмӕ цӕмӕй иу мыггаг иннӕмӕй хорздзинад миниуджытӕ иса, уый тыххӕй та мах сӕ бӕттӕм кӕрӕдзиуыл. Кӕрӕдзимӕ сӕ бӕттӕм, дзурӕм, ацы мыггаг ос хорздзинад скодта, афтӕ скодта. Мӕ сӕ дзурӕм ӕмӕ сӕ чидӕр куыддӕр агурынц кӕрӕдзиуыл. Лада, уӕдӕ ма мах куы цӕттӕ кодтам нӕхи, уӕд ма цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтыл дӕр ӕркастыстӕм, нӕ цӕст Уыцы хъусынгӕнинӕгты тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ иу фарст фӕнды раттын, Айда. Ныртӕккӕйы царды ис мӕнӕ телефоны фӕрцы нӕ къордтӕ саразынц, группӕтӕ кӕй хонынц, WhatsApp ӕндӕр социалон хызӕгты. Сымах уыдонӕй пайда кӕнут? Зӕгъӕм, Ермана Моргуатаны ахӕм къорды фӕрцы ӕз тынг бирӕ базыдтон мӕ хӕстӕджыты, мах дӕр чи нӕ Чиколайы цӕры, Цыколайы цӕры, чи Джызӕлы, чи Зилгӕйы, Беслӕны дард рӕтты. Алагиры дӕр цӕры. Алагиры дӕр цӕрынц. Не лӕжӕг ӕз ис Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон се ппӕтӕн дӕр бирӕ алы мыггаджы минӕвӕрттӕн дӕр. Уыцы къордты фӕрцы сымахӕн уӕ бон архайын у? Уый уыцы къордтӕ чи сты, группӕтӕ кӕй хонынц, уыдон сты мыггаг иудзинадӕн. Мӕ кӕстӕр махмӕ дӕр дзы ис. Алы мыггаг дӕр дзы ӕвӕццӕгӕн. Мамӕ гӕсгӕ ам фылдӕр кӕстӕртӕ архайынц, уыдон кӕстӕрты, кӕстӕрты хъӕуы, уыдон кӕстӕрты хъӕуынц. Хистӕртӕ дӕр дзы кӕмдӕр фыст сты, мӕ сӕ мах сӕм нӕ цӕст дарӕм, нӕ кӕм чи дзы, кӕм исчи дзы ма лидза искӕцырдӕм йӕ зондӕй. Ӕмӕ уыдон хъӕугӕ кӕнынц. Уый дӕр цыдӕр у. Уыцы телефон чи у, уый адӕмы кӕрӕдзийӕ нӕ хӕдзар фӕкодта. Кӕрӕдзи адард сты. Маст, маст йеддӕмӕ дзы ницы, ницуал у. Иннӕрдыгӕй та мӕнӕ Лада куыд загъта, афтӕмӕй уӕддӕр ӕнгом кӕнынц. Ныхас кӕрӕдзимӕ. Уыцы группӕтӕ тынг хъӕуынц. Хъӕуынц уӕдӕ кӕмдӕр. Бамбӕрстам дӕ. Уӕдӕй дӕр нӕ хъусынгӕнинӕгты тыххӕй дӕр зӕгъӕм. Мыггаг адӕймагӕн куыд ахсджиаг у, уый ӕрмӕст нӕ ацы ныхасӕй дӕр бӕрӕг у, фӕлӕ ма мӕ фӕнды иу хабары тыххӕй зӕгъын. Ачинск цӕрӕг хӕсты 97-аздзыд ветеранӕн йӕ мыггаг цы фыд ӕвзарӕнтӕ фенын кодта, уый тыххӕй. Лӕууыдис рады фатер райсынмӕ, фӕлӕ йын бӕрнон кусджытӕ ӕбӕрнон разындысты. Ӕбӕрнон та уымӕн, ӕмӕ ветераны гӕххӕттыты рӕдыд ӕруагътой. Йӕ мыггаджы йын иу дамгъӕ раст нӕ ныффыстой, уый тыххӕй фатер дӕр нал федта, стӕй ма йын йӕ цард дӕр сынад кодтой. Афтӕмӕй у бирӕ хӕрзиуджыты хицау. Уӕлахизы бон та йын ӕрвылаз раарфӕ кӕны Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Карджын нӕлгоймагӕн ӕндӕр гӕнӕн нал уыд ӕмӕ рӕстдзинад агурӕг бахоста прокуратурӕйы дуар. Уым ӕм лӕмбынӕг байхъуыстой ӕмӕ йӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Хъуыддаг суанг тӕрхондонмӕ бахӕццӕ ӕмӕ уый дӕр хӕсты ветераны сӕрыл рахӕцыд. Ӕппынфӕстаг ветеранмӕ йӕ фатер фӕстӕмӕ рхауд. Ахӕм хабар дӕр та уыд. Уӕдӕ Гъер мӕнмӕ гӕсгӕ ды уыцы хъуыддаг нӕ фехъуыстаис, нӕ, фӕлӕ цымыдисаг у нӕ уӕддӕр. Ирон куы уыдаид, уӕд зын уыдаид мыггаг, мыггаджы ныхас ӕрбамбырд уыдаид, иннӕ ӕмӕ агуырдтаиккой. Уыдис уӕвгӕ ахӕм цау, цӕмӕй мыггаг ахӕм ран йӕхи равдиса? Куыннӕ? Ис, ис. Куыннӕ уыдаид уӕдӕ? Ирон ахӕм Мӕнӕ мыггӕгтӕ ӕрбамбырд вӕййынц, мӕнӕ ӕрвадӕлтӕ чи сты, мӕнӕ Гаглойтӕй цы мыггӕгтӕ рацыди. Уыдон иу хатт ӕрӕмбырд сты мӕ иу цыппар сахат фӕныхас кодтой. Мӕнмӕ кӕрӕдзи дӕр нӕ зыдтой, кӕрӕдзи дӕр агуырдтой. Уалынмӕ чидӕр рабӕрӕг ис, мӕ адонимӕ ӕрвадӕлтӕ не стӕм, просто ӕфсымӕртӕ уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Мӕ афтӕ аст мыггаджы ӕрӕмбырд сты. Мӕ ахӕм уыцы историтӕ уын мӕ бон бирӕ Бӕргӕ сыл Ныхас ныхас къахы, фӕлӕ рӕстӕг уӕддӕр уыйас нӕй. Дӕуӕн стыр бузныг, гайддӕр ма нӕм ӕрбацыдтӕ. Зӕрдӕдарыстӕм мӕнӕ фӕстаг фембӕлд кӕй нӕу, ныхас ма кӕндзыстӕм, уыдзӕнис нын цӕуыл адзурӕм, уыдон дӕр. Уӕд мӕ ныхас зӕгъон, кӕд мӕ уадзут, уӕд. Мӕнӕ ирон адӕм хъуамӕ дзурут, ӕркӕсут, мӕ мыггаджы ныхас чи нӕма скодта, уыдонӕй скӕнут. Цӕмӕй уӕм фӕкӕсын хъӕудзӕнис, уый тыххӕй уӕм мах, мах удыгас стӕм, ме стыр ныхасмӕ хабар бадзурут. Тынг хорз уыдзӕнис, ӕмӕ сымах дӕр не мрӕнхъ ӕрбалӕууат мӕ ирон адӕмӕн, кӕстӕртӕ чи сты, уыдон тӕригъӕд сты, ӕргъӕвддзинад сӕм ис, ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр сӕ фӕндаг Сӕрмагонд сайт уын ис, кӕм ссарой, уый? Куыннӕ, сайт дӕр нӕм ис, телефонтӕ дӕр нӕм ис. Стыр ныхасӕгӕй зӕгъут ӕмӕ ссардзысты. Стыр бузныг дын. Дзӕбӕх ут. Уӕдӕ ма иу хъусынгӕнинаг Лады. Бӕлӕстӕм йӕ сыхагыл йӕхи банцой кӕны, фӕзӕгъынц. Раст ахӕм мидис ӕвӕрд ис не гъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ цардыуаджы дӕр Лады. Адӕймаг адӕймагӕн хъуамӕ цӕджындз уа зӕгъынмӕ хъавыс, нӕ? Ӕмӕ уӕд комкоммӕ нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цӕджындзтӕн та куыд кӕнӕм? Ӕрӕджы социалон хызты апарахат сты, зӕрдӕ кӕмӕ фехсайдта, уыцы хидты хуызистытӕ. Ӕхсайгӕ та уымӕн, ӕмӕ сын специалисттӕ ӕркастысты сӕ техникон уавӕрмӕ. Иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ раиртӕстой, уый тыххӕй хъусын кӕны республикон фӕндӕгты хӕдзарады сӕрдар Солиты Тариэль. Хидтӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ивылд Терк Ногиры хидӕн цы бакуыста, уый. Специалисттӕ уал Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой цыппар акты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта, цӕмӕй бӕлвырд ӕркӕсой цӕджындзтӕм ӕмӕ хидты ӕндӕр хӕйттӕм. Уӕдӕ ныр та реклама. Раст зӕгъыс, Лада. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, Лада. Зӕгъ-ма мын ӕй, цӕрӕгойты бирӕ уарзыс? Мӕнӕ афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, йӕ уд дӕр сын ӕвӕрдзӕн, зӕгъгӕ, уой кой кӕнын. Уыдоны кой кӕныс. Уарзын сӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ мӕ къухты радав-бадав кӕнын, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мын гӕнӕн куы вӕййы, уӕд уынджы куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн хӕринаг дӕр ӕвӕрын. Уый хорз у. Ӕвӕццӕгӕн сӕм ахӕм зӕрдӕ дардзӕн, ныртӕккӕ видеойы кӕй фендзыстут, уыцы сывӕллон дӕр. Тынг ӕнувыд у къӕбылайыл. Уый ныр дӕр бӕрӕг у, афтӕ ӕнувыд ӕмӕ ма сын сӕ бынатмӕ дӕр суазӕг кодта. Фӕскадры хъӕлӕсӕй куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хабӕрттӕ Ирыстоны цыдысты. Чысыл саби ӕнхъӕл нӕ уыд ӕмӕ йӕ афтӕ тагъд ссардзысты. Ӕвӕндонӕй уӕддӕр къӕбылаты хсӕнӕй фӕстӕмӕ адӕймӕгты дунемӕ рахылд. Фӕлӕ сывӕллоныл чи нӕ, чи нӕ, чи нӕ ардта ӕмӕ йыл ӕнӕнхъӕлӕджы ахӕм ран чи фӕхӕст, уыдон ӕм, ӕвӕццӕгӕн, ныр сӕ цӕст лӕмбынӕгдӕр дарын райдайдзысты. Кӕд бынтон домаг ныййарджытӕ уой, уӕд та йӕ уӕвгӕ дӕр куыйты хӕдзармӕ хӕстӕгдӕр нал бауадздзысты Лады. Ӕцӕгӕн афтӕ уыдзӕн. Айда иугӕр нӕуадзыны коймӕ бахӕццӕ стӕм, уӕд ма мын зӕгъ, скъолайы телефонтӕй урочы рӕстӕг арӕх пайда кодтай? Ерды Лада, афтӕ куы зӕгъон, нӕ, нӕ, цытӕ дзурыс, Лада, ӕз никуы пайда кодтон телефонтӕй, зӕгъгӕ, урокты, уӕд дӕ, чи зоны, ма асайдзынӕн. Рӕстӕг мын-иу куы фӕцис, уӕд-иу, о, систон-иу телефон, уыди-иу афтӕ цӕгӕйдӕр. Кӕсыс, ер афтӕ куы кодтаис ныры рӕстӕджы, уӕд дӕ, ӕвӕццӕгӕн, рахуыдтаиккой закъонхалӕг. Уымӕн ӕмӕ телефонтӕй урокты пайда кӕныны бар скъоладзаутӕн нал ис. Ныр дӕ бамбӕрстон, Лада, цӕй кой кӕныс, уый. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй акастӕн интернеты 2024 азы фыццӕгӕм сентябры ацы закъон официалон ӕгъдауӕй йӕ тыхы кӕй бацӕудзӕнис, уый. Цы уыдзысты йӕ сӕйраг домӕнтӕ ног уагӕвӕрд ӕхсызгон кӕмӕн у, стӕй кӕмӕн фӕхъыг, уыдӕттыл та аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Йӕ рӕстӕгыл нӕм саккаг кодта нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Дзанайты Марк. Де зӕр хорз, Марк. Де зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Сымахӕн бузныг. Куыд дӕм кӕсы ацы хабар, ацы ног уагӕвӕрд ӕхсызгон у? Кӕмӕндӕрты уыдзӕн ӕхсызгон, кӕмӕндӕрты ӕхсызгон нӕ уыдзӕни. Фӕлӕ куыд зонут, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Думӕ йӕ дыккаг ӕркасты, стӕй уӕд йӕ ӕртыккаг ӕркасты сфидар кодта закъон. Ӕмӕ уыцы закъонмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ног азӕй фӕстӕмӕ пайда кӕнын нал уыдзӕни скъоладзаутӕн. Ног ахуыр азы фӕстӕ. Канд урокты нӕ, фӕлӕ скъолайы мидӕг. Ӕмӕ уыцы закъон хауы канд скъоладзаутӕм нӕ, фӕлӕ хауы скъолайы кусджытӕм дӕр. Стӕй ма гӕсгӕ ныййарджытӕм дӕр. О, чидӕриддӕр ӕрбацыди, скъолайы кулдуарӕй ӕрбакъахдзӕф кодта, уӕд ӕм куыд бартӕ и, афтӕ йыл хӕстӕ дӕр ис. Мӕ уыцы хӕс у, уый амоны Герацы закъон, ӕмӕ йын бар нӕ уыдзӕн, цӕмӕй пайда кӕна. Цӕмӕн ист ӕрцыдис? Хъуыды кӕнут, Володин, Вячеслав Володин йӕ разныхасы Думӕйы загъта, Ердӕм мӕнӕ уыцы иухуызонӕй фондз партийы уӕнгтӕ ис Думӕйы, ӕмӕ уыцы иухуызонӕй схъӕлӕс кӕной, уый, дам, афтӕ арӕх нӕ вӕййы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрцыди рӕстӕг, ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сфӕлмӕцыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕ дӕр, скъолаты кусджытӕ дӕр, ӕхсӕнад дӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ рахастой ацы закъон. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ахуырады министрад фарон ма ноджыдӕр бахаста ахӕм уынаффӕ рахаста, зӕгъгӕ, скъолатӕм, скъолаты лӕмбынӕг ӕркӕсӕм, куыд пайда кӕнынц скъоладзаутӕ телефонтӕй. Ӕмӕ канд фарон нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны ӕргом куы зӕгъӕм, уӕд иуӕй-иу скъолаты сӕргълӕуджытӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой, зӕгъгӕ, цӕмӕй фӕкъаддӕр кӕнӕм ӕмӕ скъоладзау лӕмбынӕгдӕр хъуса ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ нувыддӕрӕй куса йӕ чиныгимӕ, йӕ ахуырады чиныгимӕ, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой ахӕм къоппытӕ. Ӕмӕ-иу скъоладзаутӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд къоппыты сывӕрдтой сӕ телефонтӕ, сӕ смартфонтӕ хонӕм, ӕмӕ-иу сӕ ӕртымбыл кодтой, ӕмӕ-иу уроктӕ куы фесты, уӕд та-иу сӕ байуӕрстой. Уый фылдӕр уыди мӕнӕ кӕстӕр кълӕсты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Йер уый иу цалдӕр азы йыл рацыди, ӕргом куы зӕгъӕм, афтӕ. Фарон та бабар кодта Уӕрӕсейы ахуырады министр Сергей Сергеевич Кравцов, зӕгъгӕ, бафӕлварӕм кӕддӕра куыд, куыд уыдзӕнис. Ӕмӕ рӕстӕг рацыди, ӕмӕ ӕрцыдысты уыцы уынаффӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕфидардӕрӕй кӕнын хъӕуы. Закъонмӕ гӕсгӕ сфидар кӕнын хъӕуы, пайда кӕнӕн кӕй нал и, уый. Ам фӕнды бафтауын зонут, махмӕ ис ӕртынӕм скъола нӕ горӕты, хъуыстгонд скъола, ӕмӕ уыдон фӕразӕй сты ӕмӕ ацы закъон нӕма раздис, йӕ тыхы нӕма бацыдис, афтӕ цалдӕр азы пайда кӕнынц сӕхимӕ гӕсгӕ сӕхи закъон у, скъолайы ӕвӕрд закъон. Мӕ нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ бабӕрӕг кодта, базонгӕ ис, куыд сын у ӕнӕ телефонтӕй скъолайы ахуыр кӕнын. Мӕ йын йе рмӕгмӕ бакӕсӕм, фӕстӕ ныхас адӕргъвӕтин кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕйы скъоладзауты раздӕры фӕлтӕртӕй бирӕ ӕрхъуыдыджындӕр сты, фӕлӕ хъомыладон ӕгъдауӕй та цауддӕр. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕн сӕ бон дӕргъвӕтин рӕстӕг иу ран бадын нӕу, стӕй ахуыргӕнӕгмӕ дӕр хъусын. Ӕхсӕнады уымӕн йӕ аххос уынынц телефонты. Сывӕллон урочы бадгӕйӕ телефоныл куы нӕ хъуыды кӕна ӕмӕ ууыл йӕ сӕрымагъзы уый куы нӕ уа, мӕнӕ мӕ хызыны мӕ дзыппы телефон и, уӕд уый ахуыргӕнӕг цы дзуры, цы амоны, уый хъусы. Фӕлӕ йӕ дзыппы телефон куы уа, уӕд ахуыргӕнӕг цасфӕндыдӕриддӕр ма амонӕд, цыфӕндыдӕриддӕр ма дзурӕд, уӕддӕр ӕй сывӕллон не мбары. Паддзахадон Думӕ цалдӕр боны размӕ рахаста уынаффӕ, цӕмӕй скъолаты телефонтӕй къаддӕр пайда кӕной. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы уыцы уагӕвӕрд фӕзындис 2014 азы. Скъолайы разамынд баныхас кодта сывӕллӕттимӕ, стӕй сӕ ныййарджытимӕ, цӕмӕй ахуырдзаутӕ скъоламӕ телефонтӕ ма хӕссой. Ныййарджытӕн уыцы хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, мӕ сывӕллон бахӕццӕ ис скъоламӕ, уый хъуамӕ куыдӕй базонон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ сӕ цотӕн балхӕдтой, интернет кӕм нӕй, ахӕм телефонтӕ. Бамбӕрстой ныййарджытӕ дӕр нӕ сывӕллӕттӕ, не скъоладзаутӕ телефонты уацары куыд бахаудтой. Мӕ уый нӕ сомбоны рӕстӕджы катайаг, сагъӕсаг ӕмӕ кӕуинаг хабар уыдзӕнис. Ӕмӕ нӕ бон цас у, уымӕй архайӕм, цӕмӕй уыцы проблемӕтӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Нӕ бон цас у, уыйас. Фыццаджыдӕр кусӕм скъоладзаутимӕ, ӕмбарыс ын ӕй кӕнӕм, уыцы телефонтӕ царды мидӕг хорздзинадӕй кӕй ницы хӕссынц, уый, ӕмӕ сын ницы пайда ратдзысты. Нӕхӕдӕг дӕр ӕй федтам, дзӕнгӕрӕг куы ныццӕгъды ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ кълӕстӕй куы рацӕуынц, уӕд дзы иуы къухы дӕр нӕ фендзынӕ телефон. Нӕ, скъолайы мын хъӕуы, ам нӕ куы феной, уӕд нӕ райсдзысты, уымӕн ӕмӕ нын ӕй нӕ ныууадзынц. Мӕнӕ хъӕугӕ дӕр нӕ фӕкӕнӕм. Ныййарджыты сӕ цот куы бахъӕуынц, уӕд ахуыргӕнджытӕм бадзурынц. Фыццаг рӕстӕг сын зын уыдис, фӕлӕ куыд дарддӕр, афтӕ ӕмбарын райдыдтой, скъоладзауты ахуырыл уый хуыздӕр кӕй ахады. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ интернет ӕмӕ социалон хызты адӕмимӕ ӕмдзу кӕнынц. Ӕнӕ уыдонӕй адӕймаг йӕхи ӕхсӕнады онг дӕр нал хоны. Иутӕ дзы кинонывтӕм кӕсынц, иннӕтӕ куысты фӕдыл ӕрмӕджытӕ агурынц, уӕдӕ дзы йӕхи чи ирхӕфсы, уыдон дӕр чысыл не сты. Цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтыл аныхас кӕной, уый тыххӕй скъоладзаутӕ сӕхицӕн саразынц къордтӕ. О, ис нын ахӕм къорд. Фӕскъола мах уым фӕдзурӕм кӕрӕдзиимӕ, феппарӕм алы хуызтӕ. Ӕртынӕм скъолайы разамынд сӕ уагӕвӕрдыл иу бон дӕр фӕсмон нӕ фӕкодта. Ног фӕтк скъоладзауты ахуырыл хуыздӕрмӕ сахадыдта. Ног закъон куы фӕзынд, уӕд сӕ ноджы тынгдӕр бауырныдта, уал азы размӕ раст фӕндагыл кӕй ӕрлӕууыдысты, уый. Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Мерфеттӕй Марк йӕ рӕстӕгыл сарӕхстысты ӕмӕ сӕ телефонтӕ аиуварс кодтой ӕртынӕм скъолайы. Стӕй ма бахатыр кӕлады цымыдисаг цы у, сӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ куыд дзурынц, хъӕугӕ дӕр дам нӕ ницӕмӕн кӕнынц. Уый тыххӕй байсысты. Уӕддӕр иу. Ома ӕцӕг афтӕ у, туайонимӕ ӕз уӕлдай разы дӕн, фӕлӕ Хъараты Людмила скъолайӕн йӕ сӕргъыл чи лӕууы, уый бирӕ хъуыддӕгты цӕуы размӕ. Домаг ахуыргӕнӕг у, домаг директор у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны рӕстӕджы уый хъӕугӕ кӕны. Ӕрмах советон рӕстӕджы ахуыр кодтам демӕ дӕ фӕстӕдӕр, фӕлӕ ӕмӕ ӕз ма хъуыды кӕнын уыцы иухуызон дзаумӕттӕ. Мӕнӕ хъусӕджытӕ, гыццыл хъусӕджытӕ дӕр ис, уӕд уыдон дӕр ралас цалдӕр хатты мын сӕфгӕ дӕр ма фӕкодтой, тыххӕй мӕ сӕ нӕ уыди дарын, мӕ сӕ дзыппы сывӕрмӕ ахауынц. Ӕвӕццӕгӕн, уый раст уыдис, тыххӕй мӕ сывӕллон йӕ кары сывӕллӕттӕм кӕсы, чи хуыздӕр уӕлӕдарӕсы ис, чи куыд, уый ӕвӕццӕгӕн ахастдзинӕдтыл дӕр ахады. Лада, хъуамӕ ма мах ӕртӕккӕ бамбарын кӕнӕм, ӕрнӕм телеуынынадмӕ чидӕриддӕр кӕсы, уыдонӕн, мӕнӕ зӕгъгӕ, нӕй пайда кӕнӕн, афтӕ нӕ не вӕры закъон проблемӕ. Пайда кӕнӕн ис, фӕлӕ цалынмӕ скъолайы дӕ, скъолайы, уӕдмӕ дзы ма пайда кӕ. Гъер скъолайы куы рацӕуай, уӕд дзы пайда кӕ. Ноджы ма канд телефонтӕ нӕ, фӕлӕ ма планшетты сим-картӕтӕ кӕм и, уыдон дӕр хауынц. Ӕмӕ уый дӕр хъуамӕ се ппӕт дӕр ӕмбарой. Иннӕмӕй та иу уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕз рауадзин ахӕм, цӕмӕй чингуытӕ баивой иу планшетӕй, цӕмӕн гӕсгӕ уӕлдайдӕр та гыццыл сывӕллӕттӕн сӕ пъартфелтӕ ахӕм уӕззау вӕййынц, ӕмӕ уый ӕнӕниздзинадыл ӕвзӕр ахады. Фӕлӕ, Марк, ай ӕндӕр фарста у, ӕндӕр хъуыддаг у, ӕвӕццӕгӕн, хицӕнӕй аныхас кӕнын. Ам демӕ не сразы уаин, ладно. Ерыздӕр афтӕ. Ӕз бынтон Кӕд ӕрыгӕттӕм хауы. Мӕнӕ дӕ чызг скъоламӕ куы бацӕуа ӕмӕ уӕззау пъартфелтӕ куы райдайа хӕссын, уӕд сразы уыдзынӕ. Уӕддӕр чиныг чиныг у. Чиныгӕн уд и уд, во. Уӕд та чингуытӕ, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы куы нӕ зонын, ам куыддӕр фарста алыг кӕнын хъӕуы, ӕндӕр фарста у. Рахизӕм та уӕдӕ телефонтӕм. Телефон уӕвгӕ ахуырады программӕйы ӕххуыс у? Пайда кӕнӕн дзы ис. Уымӕн ӕмӕ скъоладзау скъоладзау куы бафӕнда, зӕгъгӕ, мӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, фӕпарахатдӕр цы кӕнон, уӕд ис бакӕсӕн. Ис дзы бирӕ информаци, телефонты дӕр, планшетты дӕр бирӕ информаци ис. Фӕлӕ скъоладзау куы рбакъахдзӕф кӕны скъоламӕ, уӕд ӕрбацӕуы уроктӕм. Ис ӕм чингуытӕ. Хъуамӕ байхъуса ахуыргӕнӕгмӕ, ӕмӕ уыдон сты йӕ хӕстӕ. Ерӕй куы бафӕнда цӕттӕ кӕнын урокмӕ, уӕд табуафси, скъолайы куы рацӕуай ӕмӕ йӕ куы зонай, зӕгъгӕ, райсоммӕ мӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр ма фылдӕр куы бакӕсин, уӕд йӕ телефоны дӕр табуафси бакӕсӕд. Ер ма иу ахӕм хъуыддаг бынтон афтӕ ма рауайӕд, мӕ зӕгъгӕ, мӕнӕ бирӕ ныййарджытӕ тындзынц уымӕ, мӕ мӕ сывӕллон бахӕццӕ и скъоламӕ, скъолайы рацыди, ӕрбахӕццӕ йӕ хӕдзармӕ ӕмӕ йӕм ӕнцонӕй йӕ бон у бадзурын. Ахӕм бартӕ дӕр ничи лыг кӕны. Табуафси уыдзӕни рӕстӕг, ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йӕ бон уыдзӕн йӕ телефон сисын ӕмӕ зӕгъын, о, ӕз мӕнӕ ракъахдзӕф кодтон скъолайы, мӕ уроктӕ фесты ӕмӕ фӕцӕуын нӕ хӕдзармӕ. Йе та бахӕццӕ дӕн. Иу рӕстӕг Мӕ уд ахӕм фарст мӕм ис. Мӕнӕ ног технологиты кой нӕ кӕнӕм иууылдӕр. Скъолаты дӕр дзы пайда кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр. Мӕ ма уыйадыл мӕнӕ гъер куы зӕгъӕм, уым точка роста, уым дӕр робототехникӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ ныр ацы закъон мӕнӕ райдайдзӕни йӕ куыст кӕнын, фӕлӕ уӕд афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ кӕд ног технологитыл дзурӕм, уӕд уыцы ног технологитӕ иуварс цӕмӕ кӕнӕм? Мӕнмӕ та ма ахӕм фарст фӕзындис. Раст фарста у. Ӕмӕ точка роста-йы... Урокы дӕр дзы афтӕ куы ис пайда кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъгӕ, зиан ма хӕсса, стӕй дӕ ма хъыгдара, фӕлӕ дын цавӕрдӕр хорздзинад дӕр хӕсса. Уый дӕр дзы куы ис скӕнын уыцы телефонӕй афтӕ, нӕ? Ис, фӕлӕ уыцы точкӕ роста кӕй кой кӕнут, уым уыцы информацион технологитӕ кӕй хонӕм, уыдон афтӕ баст сты, ӕмӕ дзы телефон нӕ бахъӕуы. Ома ифтонг у? О, гъер куы бахъӕуа, уӕд ахӕм бар лӕвӕрд чи зоны ӕмӕ ӕрцӕуа, фӕлӕ уый уыдзӕн фӕсурокты. Урокты рӕстӕг та, закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ пайда кӕнӕн нӕй. Уый цӕй тыххӕй афтӕ у? Скъоладзау хъуамӕ лӕмбынӕг байхъуса, ахуыргӕнӕг ын цы амоны, уымӕ. Скъоладзауӕй хъуамӕ бамбара, алы ма урочы йын цы зонындзинӕдтӕ радтой, ӕмӕ сӕ бамбӕрста ӕви сӕ нӕ бамбӕрста. Ӕрмӕстдӕр уый. Фӕлӕ куы бакӕсай, уӕд ӕртӕккӕ уӕхӕдӕг дӕр фӕцӕут, мӕнӕ уынджы ма акӕсут, иууылдӕр мӕнӕ сӕ сӕртӕ афтӕ ныггуыбыр кодтой ӕмӕ телефонты къахынц, дзы къахынц. Скъоладзау, скъоладзау бӕргӕ куы къахид зонындзинӕдтӕ, йӕ сомбонмӕ куы цӕттӕ кӕнид уроктӕм, уӕд уый ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ дзы ӕндӕр цыдӕртӕ агурынц. Мӕ уд сывӕллӕттӕ та дӕнцӕг исынц хистӕртӕй. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ дӕр сӕ фылдӕр сты телефонты ӕмӕ куыд зӕгъдзысты уыдон та, мӕ куыст мӕ телефоны ис. Ӕрмӕ уый дӕ фӕхъӕуы, гайддӕр ма йӕ загътай. Ӕмӕ уый тыххӕй, Володин дӕр уый тыххӕй йӕ разныхасы уый тыххӕй загъта, кӕдӕй-уӕдӕй, дам, ныййарджытӕ, ӕхсӕнад, Уӕрӕсейы Думӕ, скъолайы кусджытӕ иууылдӕр иумӕ баиу сты ӕмӕ зӕгъынц, махӕн фылдӕр фыдбылыз хӕссынц. Пайда нӕ, фӕлӕ фыдбылыз. Ӕмӕ закъон дӕр уый тыххӕй тагъд рауагътой. Зӕгъӕм, скъола не ххӕст кӕны уагӕвӕрд. Чи йӕм дардзӕн йӕ цӕст? Ома, зӕгъӕм, зондӕнцӕгтӕ азӕй азмӕ скъолайы ног ахуыр азы фӕзӕгъынц, уӕ телефонтӕ айсут, кнопкӕйы телефонтӕ балхӕнут, балхӕдтам, радтам сын сӕ, фӕлӕ та уӕддӕр кнопкӕйы телефон цы фӕцис, уый Хуыцау йӕ зонӕг, уыцы смартфонты бадынц, скъолайы дӕр ницы уӕлдай загътой. Ома, карзӕй не ркастысты, ныр карзӕй хъуамӕ ӕркӕсой, нӕ? Гъер мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ карздӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мах хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ мах ӕртӕккӕ ног азы райдианы кусын байдайдзыстӕм. Мӕнӕ цӕмӕй афтӕ ма райдайа ӕмӕ зӕгъгӕ, скъоладзау, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ хъазӕн райстой ӕмӕ кӕуыныл кӕуын байдыдта. Афтӕ куыннӕ рауайа, уый тыххӕй психологон хабарӕй мах хъуамӕ бакусӕм скъоладзаутимӕ дӕр лӕмбынӕг. Ӕмӕ нын уыдзӕни рӕстӕг, ӕмӕ семӕ хъуамӕ ӕнувыдӕй бакусӕм, мах дӕр, ныййарджытӕ дӕр, скъолаты кусджытӕ дӕр, иууылдӕр иумӕ, ӕмӕ уӕд проблемӕйӕн ӕнцон фӕиуварс кӕнӕн ис. Ӕмӕ алчидӕр ӕмбардзӕн. Мӕ уыд ахӕм фарст ис мӕнмӕ, ӕмӕ ер цыфӕнды куы кӕнӕм, цыфӕнды закъӕттӕ дӕр нӕм куы уӕд, мӕхи хъуыды у, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мын алчидӕр афтӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ сывӕллоны ничи бауромдзӕн телефонӕй куы бахъӕуа, уӕд. Урочы рӕстӕг. Бынтон разы демӕ нӕ дӕн. Фылдӕр скъоладзаутӕ коммӕгӕс сты. Ӕмӕ сын куы мбарын кӕнай сабырӕй, стӕй куы мбара, кӕй мӕнӕн пайда у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕм байхъусдзӕнис йӕ хистӕрмӕ. Гъер мӕн ӕрдӕбон йӕхицӕй дӕнцӕг ӕрхаста. Ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕхицӕй ӕрхӕссон. Мӕнӕн мӕ хӕрӕфырттӕ Мӕскуыйы цӕрынц, Мӕскуыйы ахуыр кӕнынц ӕмӕ куы ссӕуынц, улӕфты бонтӕ сын куы вӕййы, каникултӕ, уӕд ссӕуынц. Ӕмӕ Хуыцауӕй бауырнӕд, райсомӕй райхъал вӕййынц сӕ телефонтимӕ. Фынӕй дӕр уыдони. О, фынӕй дӕр сӕ телефонтимӕ. Ӕмӕ сын афтӕ фӕзӕгъын, ау, чиныгимӕ уӕ бон бафынӕй кӕнын нӕу, стӕй уӕд чиныгимӕ райхъал кӕнын. Гъемӕ та истытӕ ӕрхъуыды кӕнынц, Тамар Асӕттынц. О, мӕ та фӕфӕлмӕн вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп радтай, фӕрсынмӕ дӕ хъавдтӕн уӕ хӕдзары, уӕ кӕстӕртӕ, дӕ кӕстӕртӕ арӕх райсынц телефон сӕ къухмӕ. Хъыгагӕн. Хъыгагӕн сӕг афтӕ у. Фӕлӕ ма уын ӕргом зӕгъын, коммӕгӕс скъоладзаутӕ фылдӕр и, ӕмӕ ӕмбарынц, скъолайы мидӕг ахуыргӕнӕг фыдгӕнӕг нӕу. Уый ӕрмӕстдӕр пайдахӕссӕг у, ӕмӕ скъоладзау дӕр хъуамӕ йӕхи удӕй бамбара. Лада, ды афтӕ загътай, зӕгъгӕ, ома бинонтӕй, дам, уӕхимӕ та кӕстӕртӕ куыд дарынц, сӕхимӕ сӕ ды дӕхӕдӕг уромыс? Уыцы телефонтӕ исты фӕдзурыс, цавӕрдӕр хъомыладон куыст семӕ кӕныс? Уынаффӕйӕ. Стӕй уӕд сабырӕй, хылӕй нӕ, фӕлӕ уынаффӕйӕ. Дӕхицӕн пайда дӕр уыдзӕнис. Марк, нӕ рӕстӕг цыбыр у, мӕ фӕнды базонын. Рдӕбон загътай, зӕгъгӕ, ома ныййарӕгы фӕфӕнды базонын, мӕ сывӕллон ӕрбацыдис, не рбацыдис, ӕви ды загътай, Аида. Фӕлӕ абоны царды ис ахӕм скъолатӕ, ома сывӕллон бацыдис скъоламӕ, мӕ ныййарӕгӕн йӕ телефоныл разыны, мӕнӕ дӕ сывӕллон бацыдис, ома сӕрмагонд пропускмӕ гӕсгӕ. Уыдоны ифтонг нӕма сты не ппӕт скъолатӕ? Бынтон нӕма, фӕлӕ уымӕ мах къахдзӕфӕй къахдзӕфмӕ цӕуӕм. Бауырнӕт уӕ. Стӕй уӕд скъолайы кулдуарӕй куыддӕр бахизы скъоладзау, афтӕ йыл скъола хӕссы дзуапп. Йӕ удыл дӕр ын скъола хӕссы дзуапп. Ӕмӕ уый ныййарджытӕ дӕр хъуамӕ ӕмбарой. Уый ма сӕйрагдӕр уый у, цӕмӕй бахиза. Мӕ бирӕтӕ та, бирӕтӕ нӕ ахъыг, ӕхсызгонӕн уый у, иуӕй-иутӕ нӕ бахизынц. Уый хъыгагӕн афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ уӕд хиосы хъуыддаджы телефонтӕ ӕххуыс кӕнынц. Уый цӕг афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн сӕ зӕрдӕ хсайы, рӕстӕг дӕр змӕст у. Ӕмӕ йӕ фӕфӕнды, зӕгъгӕ, зонон ӕй, скъоладзау. Ууыл ма хъуыды кодтон. Скъоладзау бахӕццӕ ӕви нӕ бахӕццӕ ис, уый ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕмӕ ууыл дӕр тынг лӕмбынӕг хъуыды кӕндзыстӕм. Хӕлӕ-ма, куыд разилӕм рӕстӕг. Стӕй телефонтӕ иуварс кӕнӕм афтӕ цыбырӕй нӕ, уӕддӕр мӕнӕ чаттӕ кӕй хонынц скъоладзаутӕ, иууылдӕр сӕ куыст уым куы уыдонӕн дӕр, уыдон исты рауайдзӕн, урочытӕ дӕр уыдон фыссынц, расписани дӕр уым и, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахуыргӕнӕг дӕр уырдӕм фыссы. Боныг дӕр нал хӕссӕм. Иу хатт ма хъуамӕ мах бахахх кӕнӕм. Цалынмӕ уроктӕ цӕуынц скъолайы мидӕг, уӕдмӕ дзы пайда кӕнӕн нӕй. Уый хъуамӕ не ппӕт дӕр бамбарӕм. Мах дӕр, скъолаты кусджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ, скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. Скъолайӕ рахызты, табуафси кус дзы. Марк, ӕрмӕ тынг фӕнды базонын, ног азы къӕсӕрыл стӕм, ног азы къӕсӕрыл лӕугӕй та адӕймаг фӕхъуыды кӕны фидӕныл цавӕрдӕр ногдзинӕдтыл. Цы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ногдзинадӕй ахуыры мидӕг? Ногдзинадӕй фӕлварӕнтӕ уыдзӕн, уый зонут, Фӕлварӕнтӕ, ома Ома экзаментӕ. Экзаментӕ уыдзӕни. Бӕлвырддӕр. Уый, уый иуырдыгӕй. Ома цы хуызы уыдысты афтӕ та, нӕ? О, экзаментӕ куыд уыдзысты, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ фӕрсынц, алӕмӕ цы ивдзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, ЕГЭ уыдзӕн ӕви нал уыдзӕн, ОГЭ уыдзӕн ӕви нал уыдзӕн. Зӕгъын, уыдзӕн, ОГЭ дӕр уыдзӕн, ЕГЭ дӕр уыдзӕнис. Ноджыдӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, Мах тынг лӕмбынӕг кӕсӕм алцӕмӕ дӕр, ӕмӕ мӕнӕ зӕгъгӕ телефонтӕй чидӕр пайда кӕнынмӕ хъавы, уыдонӕн дӕр афтӕ зӕгъын, фӕлтау хорз ахуыр кӕнут. Ӕмӕ куы бакъахдзӕф кӕнат экзаменмӕ, уӕд цӕмӕй тӕрсгӕ ма кӕнат, уый тыххӕй уӕ зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уой фидар. Мӕ сыгъзӕрин майдан куы нӕ райсат, уӕд ӕвзист майдан уӕддӕр ӕвзист майдан дӕр нӕ фӕразӕй стут. Бузныг дын уыдӕ. Зонут ӕй, уымӕн ӕмӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы ахуырады уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ацы азӕй фӕстӕмӕ ӕвзист майдан ӕрбацӕудзӕн фӕстӕмӕ скъоламӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ, кӕцытӕн сӕ къухы нӕ бафтыди сыгъзӕрин майдан райсын, сӕ бон уыдзӕн райсын ӕвзист майдан. Гайддӕр ма уый сын хорз ныфс дӕтдзӕнис ахуыр кӕнынмӕ. Бирӕ ныфс. Стыр бузныг дын уыд абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Сымахӕн бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм талады рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм. Уыды хъусынгӕнинаг Иркутскы медицинон университеты ӕртӕ студенты сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты Китайы. Ныртӕккӕ уал кусын райдыдтой Харбины рынчындӕтты. Ахӕм фадат сын фӕзынд дыууӕ бӕстӕйы ӕмгуыстады фӕрцы. Фӕсивӕд хъуамӕ базоной тӕккӕ дӕсныдӕр китайаг дохтырты куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Суанг ма хирургтӕн роботтӕ кӕм сты, ассистенттӕ ахӕм операцитӕ дӕр фендзысты. Ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста Китай. Уӕвгӕ, конкурсты уӕлхъус нӕ уыдзысты Иркутскы студенттӕ. Сӕ программӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ сӕ Китайы цардыуагимӕ дӕр зонгӕ кӕндзысты, фендзысты йын йӕ аивдӕр туристон объекттӕ. Эх, цыма цӕуын ахуыр кӕнын Иркутскы медицинон университеты афонмӕ Харбины уынгты тезгъо кӕнин, Аида. Бӕргӕ, бӕргӕ, Лада. Уӕдӕ Ладаны республикӕйы йӕхицӕн дохтыры дӕсныйад чи равзӕрста, уыцы фӕсивӕд дӕр Иркутскӕй цауддӕр не сты, бауырныдта. Мӕнӕ дын уымӕн ӕвдисӕн. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы медицинон колледжы ахуырдзауты уӕлхъус хӕдтулгӕ скъуырдта астаздзыд лӕппуйы. Фӕсивӕд нӕ фегуыппӕг сты, фӕлӕ иууылдӕр уайтагъд азгъордтой сывӕллонӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Лӕппу куы рчъицыдта, уӕдмӕ тагъды хуысы дохтыртӕ дӕр ӕрбахӕццӕ сты. Студенттӕ та лӕппуйы хызыны ссардтой йӕ бинонтӕй кӕйдӕр номыртӕ. Иу ныхасӕй фидӕны дохтыртӕ разындысты сӕрӕн ӕмӕ ӕвзӕгъд. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ дохтыры дӕсныйад хуымӕтӕг адӕймаг нӕ равзардзӕн. Уый хъуамӕ зӕрдӕйы рӕбынӕй цӕуа, стӕй тынг хорз ахуыр кӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕвгӕ ӕй ды медицинон колледжы студентты кой ракодтай, фӕлӕ нӕм абон уазӕгуаты сты медицинон академийы студенттӕ. Цӕгат Цӕвиттон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ кӕд нырма ахуырады фӕндагыл лӕуд сты, уӕддӕр сӕ бон у медицинон лӕггӕдтӕ кӕнын. Ома ӕнӕсахуыр кӕнгӕ зӕгъыс, мадам Барон? Бынтон афтӕ нӕу, ахуырад сӕм ис, фӕлӕ уый тыххӕй нын сӕхӕдӕг радзурдзысты ӕмӕ айзӕртӕн махӕн нӕ уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ Ӕлборты Ацӕмӕз ӕмӕ Слонаты Яна, стӕй медицинон академийы практикон центры сӕргълӕууӕг Моргуаты Фатимӕ. Уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн уал сын сӕ разамонӕджы дзурын бауадзӕм, цӕмӕй нын зӕгъа, уый ногдзинад у академийӕн, цӕмӕй студент ахуыр кӕнгӕйӕ иса практикон ӕгъдауӕй зонындзинӕдтӕ, уый ма ӕвӕццӕгӕн мыст дӕр, нӕ? О, да. Ма уӕм кӕд ӕрцыдис уыцы хъуыды, кӕдӕй райдыдтат аразын? Мах кусӕм федералон закъӕттӕм гӕсгӕ ӕмӕ ис ахӕм закъон, кӕцыйы уӕлдӕр ахуырад чи нӕма фӕци каст, уымӕн ис бар ӕртӕ азы иттӕг хорз фӕлварӕнтимӕ куы фӕуа каст медицинон академи, уӕд ын ис ахӕм бар, цӕмӕй куса медицинон хо кӕнӕ медицинон ӕфсымӕрӕй. Ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ нӕм ис тынг бирӕ, се ппӕт ам цӕугӕ дӕр нӕ бакодтаиккой, фӕлӕ мемӕ чи рацыди, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ та уын радзурдзысты бӕлвырддӕр, уый куыд вӕййы, уый. Уыд нӕлгоймагӕй райдайӕм, ну, Ӕвӕццӕгӕн, Ацӕмӕз, мӕн фӕнды цы базонын зоныс, лӕппуйыл дохтыры дӕсныйадмӕ мӕ гӕсгӕ уӕлдайдӕр фидауыны. Зӕгъ-ма, цӕмӕ равзӕрстай ацы дӕсныйад? Чи зоны, дӕ бинонтӕ исчи кусы медицинон къабазы, чи зоны та дын гыццылӕй нырмӕ дзырдтой, дохтыр суыдзынӕ, зӕгъгӕ? Медицинӕ равзӕрстон, уый тыххӕй мӕ ма фӕндыди адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, сӕ низтыл сын тох кӕнын. Махир загъта Фатимӕ, иттӕг хорз чи ахуыр кӕны, уыдон нӕм ӕрбацыдысты. Скъолайы дӕр хорз ахуыр кодтай? Цыппар фондзыл ахуыр кодтон скъолайы. Химимӕ биологи. Хими биологи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕппӕт иннӕ. Та хорз ахуыр кодтон. Алы Ӕрмӕстдӕр пять. Кӕцон стут, кӕм схъомыл стут? Ам. Дзӕуджыхъӕуккаг. Афтӕ зӕгъдзынӕн, уӕздан сты, гъерма ӕвӕццӕгӕн уӕндгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи куыд ӕппӕла, адӕймаджы дам хъуамӕ ӕндӕр чидӕр ӕппӕла, ӕмӕ зонӕм ирон ӕмбисондтӕ. Ацӕмӕз у ахӕм лӕппу, ӕмӕ Сунжӕйы скъола каст куы фӕци, уӕд медицинон колледжмӕ бацыди. Ӕмӕ медицинон колледжы куы ахуыр кодта, афтӕмӕй мын уыцы ӕвзӕр ӕвирхъау низ куы райдыдта, уӕд райста йӕ дзыкъул ӕмӕ загъта, ӕз фӕцӕуын ӕххуыс кӕнынмӕ. Ӕмӕ нӕ сӕйраг рынчындон чи у, уырдӕм ацыди ӕххуыс кӕнынмӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг чи уыди, стӕй нӕ парламенты кусджытӕ, уыдон се ппӕт дӕр загътой, медицинон колледжы чидӕриддӕр ахуыр кӕны ӕмӕ чи фӕуд кӕны, уыдоны кӕд искӕй фӕнды дарддӕр ахуыры фӕдыл ацӕуын, уӕд уый ницы бар. Йе ххуыс чи бахаста пандемийы рӕстӕг? Ӕмӕ тынг чи баххуыс кодта ковиды рӕстӕджы, уыдонӕн уыди ахӕм бар. Ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ нӕм тынг бирӕ ӕрбацыди медицинон колледжӕй, тынг хорз чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, ӕмӕ дарддӕр йӕ рахуыр дӕр кӕнынц ӕмӕ кусгӕ дӕр ма кӕнынц рынчындӕтты. Нӕ республикӕйы. Цӕгӕй дӕр афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд дохтыры дӕсныйад тынг ахсджиаг у, стӕй хъӕугӕ у адыл, нӕ? Мэр афтӕ куы бафӕрсон, цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстат ацы дӕсныйад, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕ бафӕндыди адӕмы ирвӕзын кӕнын, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын? Бафӕндыди мӕ дохтырӕй суӕвын ӕмӕ тынг ӕхсызгон мӕн у медицинон академийы кӕй ахуыр кӕнын, уый тыххӕй. Ацӕмӕз, мӕнӕ Фатимӕ загъта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы сӕйраг рынчындоны бакуыстай, зӕгъгӕ, уым фӕлтӕрдзинад райстай. Абон дӕр уым кусыс ӕви аивтай ӕндӕр ранмӕ? Абон кусын ЦКБ больницӕйы Китайы. Мӕнӕ ды дзуапп нӕ радтай ӕрдӕбон уымӕ гӕсгӕ. Ну, мӕн фӕндыди мӕ гыццылӕй рынмӕсон дохтыр, мӕ фыд дӕр дохтыр у, мӕ ма уымӕ гӕсгӕ у. Мӕ гыццылӕй зыдтон уже ацӕудзынӕн ахуыр кӕнынмӕ медицинон академимӕ. Мӕ бацыдтӕн мӕ ахуыр кӕнын йӕ Ир, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ схонӕм, нӕ студенттӕ бацӕуой кусынмӕ, уый тыххӕй хъӕуы бӕлвырд зонындзинӕдтӕ. Сымах куыд архайут, куыд аразут уӕ куыст, мӕнӕ нӕм видео дӕр ис, мӕнмӕ гӕсгӕ сын вӕййы сӕрмагонд ахуыртӕ дӕр ма медицинон институты сертификаттӕ сын радтой. Ӕргъо. Цы кусут, уый ма Фатима, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма радзур. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды уӕ канал Иристон ТВ-йӕн бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ архайут ӕмӕ нӕ Ирыстоны цӕрджытӕн ӕвдисут нӕ кӕстӕртӕ цы кусынц мӕ нӕ райсомы бон рӕсугъд кӕй уыдзӕн ӕмӕ аив ёй. Мӕ уын бузныг зӕгъын ӕппӕт кусджытӕн дӕр. Камерӕйы цур чи лӕууы, камерӕйы фӕстӕ ӕрбахизӕны нӕ цы хорз нӕлгоймаг федта. Фатима, нӕ бон фыццагӕн декабры уыдис, мӕ ӕвӕццӕгӕн абон арфӕтӕ кӕныс уый тыххӕй. Бузныг уын. Уӕ каналыл ӕхсӕз азы кӕй сыххӕст, уый дӕр нын уыди тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ уын бузныг зӕгъын, ӕмӕ ма уын 100 хатты уыйбӕрц куыд сыххӕст уа, Хуыцау уын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕр дарддӕр та куы дзурӕм, махмӕ скъолайы ма куы фӕахуыр кӕнынц, афтӕмӕй дӕр ӕрбацӕуынц нӕ проректор Алла Евгеньевна Гурина, ёй у нӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕм ис юный медик, зӕгъгӕ, ахӕм наукон кружок. Ацы кӕстӕртӕ дӕр цыдысты уырдӕм. Ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы чи вӕййы? дзурӕм уӕдӕ, нӕ, ома иу хабар у студенттӕ ӕртыккӕгӕм курсы кӕй раттынц фӕлварӕнмӕ сӕ кӕй ауадзут, кӕй фӕнды уыдоны ӕмӕ чи арӕхсы, уыдоны ауадзут рынчындӕттӕм кусынмӕ. Иннӕ та ма скъоладзаутимӕ дӕр кӕй кусут? Тынг бирӕ кусӕм скъоладзаутимӕ. Афтид Дзӕуджыхъӕуы чи цӕры, уыдон нӕ, фӕлӕ ма не ппӕт республикӕйы цыдӕриддӕр скъоладзаутӕ ис, уыдонмӕ фӕсидӕм, вӕййы нӕм домгуар гом дорты бон. Куыд растдӕр зӕгъон, уый нӕм вӕййы зымӕгон дӕр, уый нӕм вӕййы уалдзӕджы дӕр, ӕмӕ сын бавдисӕм, цы вӕгӕнӕнтӕ нын ис, уый. Мӕнӕ йе рдӕр къамы уынут, тынг диссаг фантомтӕ нын ис. Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы цы фантомтӕ ӕмӕ муляжтыл ахуыр кӕнынц суинаг дохтыртӕ, махӕн дӕр ахӕм фӕрӕзтӕ ӕмӕ фадӕттӕ ис. Мӕнӕ йӕ уынут, мӕнӕ йӕ анатоми, анатомийы стъол, зӕгъгӕ, анатомический стол, афтӕ хуыйны, ӕмӕ йыл дӕр архайынц. Алы бон дӕр дзы уый ныр цы уынут, уый у федералон центр. Федеральный аккредитационный центр, зӕгъгӕ, уырыссагау афтӕ хуыйны, ӕмӕ ӕппӕт чидӕриддӕр нӕм ахуыр кӕны фыццӕгӕм, ӕхсӕзӕм курсы онг, нӕ ординатортӕ, аспиранттӕ се ппӕт дӕр йом вӕййынц ӕмӕ сӕ практикон ӕгъдауӕй йом сӕхи фӕлварынц. Ӕмӕ иттӕг хуыздӕр фӕлварӕнтӕ чи ратты, уыдонӕн та йосы сертификат раттынц. Сертификат у фондз азмӕ, ӕмӕ фондз азы мидӕгыл ёй рӕстӕджы кусынц, уый фӕстӕ та ссынц дохтыртӕ ӕмӕ уыцы сертификат нал фӕхъӕуы, уымӕн ӕмӕ у медицинон хо ӕмӕ медицинон ӕфсымӕры кусыны тыххӕй. Уый фӕстӕ та нал фӕхъӕуы, уымӕн ӕмӕ сын вӕййы дипломтӕ, дохтыры дипломтӕ. Ӕрыгон адӕмы фӕнды бафӕрсын, уӕ фӕлтӕрддзинады уын ӕппӕты зындӕр цы вӕййы? Кӕм кусут, уымӕн зындӕр цы у? Ома ахуыр кӕныны кой кӕныс, но рынчындоны, чи зоны, уыдис цавӕрдӕр цау, ӕмӕ уым де ххуыс бахъуыдис, ӕмӕ ды сарӕхстӕ, уыдис ахӕм цау? Уыдис, мӕ хъуыди тагъд сарӕхсын, сарӕхсын, мӕ уый вӕййы зын. Ма ӕвиппайды цавӕр ӕнкъарӕнтӕм вирус хъуыддаг куы рцӕуӕд? Ерыс мӕнӕ куыд хуымӕтӕг адӕймаг, афтӕ сфӕтӕрсдзынӕн, дохтыр агурын райдайдзынӕн, ма афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ студент, ӕцӕгӕйдӕр зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, уый та фыццаг тӕрсгӕ фӕкӕны ӕви ӕвиппайды ацӕуы ххуыс кӕнынмӕ хой? Ну, тӕрсгӕ дӕр фӕкӕны адӕймаг, фӕлӕ уӕддӕр ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Дохтыр дӕр Ӕмӕ гӕсгӕ дохтыр зондтӕм куы уа, уӕд тӕрсынмӕ нӕ Арӕх мын фӕдзурынц нӕ кӕстӕртӕ, знон ӕхсӕв дежурствойы уыдыстӕм ӕмӕ дзы афтӕ уыди, ӕмӕ куы ххуыс кодтам, уӕд нӕ цӕстытыл уадысты йӕ гыццыл сывӕллӕттӕ ӕмӕ нӕ афтӕ тырныдтам, цӕмӕй нын дзӕбӕх рауайа нӕ хъуыддагмӕ, йӕ операци дӕр хорз ӕмӕ дарддӕр дӕр дзӕбӕх уа рынчын, ӕмӕ, дам, нӕ цӕстытыл фӕхъазынц мӕ фӕуайынц сӕ бинонтӕ. Ӕллӕх бинонтӕн уый зын куы уа. Мӕ йой тыххӕй тынг архайынц, цӕмӕй рынчынтӕ тагъддӕр сӕ хӕдзары ссарой дзӕбӕхӕй ӕмӕ ӕнӕнизӕй. Уыйадыл ма афтӕ куы фӕдзурынц, дохтыр хъуамӕ ӕнкъарӕнтыл хӕст ма уа, зӕгъгӕ, нӕ? Уый дӕр ма дзы куы вӕййы, ома. Уый фӕстӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕртайынц ихау, ӕллӕх, уӕдӕй афтӕ уыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куы бахъӕуы ӕххуыс, тагъд ӕххуысы хай, уӕд адӕймаг йӕ сӕрӕй айсы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуамӕ уазал зӕрдӕ ӕмӕ стыр зонындзинӕдтимӕ бацархайай рынчынӕн йӕ ӕнӕниздзинадыл. Ахӕм зонындзинӕдтимӕ, ахӕм зондахастимӕ дохтыр хъуамӕ ӕвзӕр ма схуызы уа. Фатимӕ, ӕрдӕбон ской кодтай, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ ног азы фӕстӕ ӕмӕ майы мӕймӕ сымах кусут. скъоладзаутимӕ. Куыд сӕ равзарут уыцы скъоладзауты, стӕй уӕм цы хуызы ахуыр кӕнынц фӕсурокты, стӕй уыцы ахуыртӕ лӕвар сты ӕви сын фидын фӕхъӕуы? Цыдӕриддӕр нӕм уыдон сты лӕвар. Уыдон уый уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн профориентационная работа, зӕгъгӕ. Уый афтид ӕз нӕ кӕнын, куы уын загътон, нӕ сӕргълӕууӕг Алла Евгеньевна, стӕй нӕм ис тынг стыр хайад, кӕцыйы архайынц иуыл. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уал нӕ министрад, чи у ӕнӕниздзинады министрад, мах уырдӕм хаст цӕуӕм, стӕй ма наукӕйы министрад, уырдӕм ныффыссӕм писмотӕ. Ӕмӕ сӕм ныффыссӕм, мӕнӕ нӕм хӕхӕм-хӕхӕм хъуыддаг уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр рацӕут, ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр рацӕуынц. Ӕмӕ куы рбацӕуынц, уӕд нӕ ректор Олег Валерьевич, стӕй чидӕриддӕр нӕм кусы ӕмӕ кӕмӕдӕриддӕр ис фарстатӕ ныййарджытӕй ацы аз цы хуызы фӕлварӕнтӕ уыдзӕни, мӕ куыд уыдзӕни, цы хуыздӕр уыдзӕни, афтӕ тынг рӕсугъд хъуыддаг дзы рауайы ӕмӕ чи рбацӕуы, тынг бирӕ вӕййы нӕм иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ӕстӕм, фарӕстӕм къласы чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ фӕзонынц. Интернеты фӕрӕзтӕй дӕр нӕ медицинон академийӕн ис сайт, мӕ уыцы сайтты дӕр вӕййы фыст, ӕмӕ куы рбацӕуынц, уӕд сӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ фыццаджыдӕр уал сын бавдисынц тынг бирӕ сфӕлдыстадон къордтӕ нӕм ис. Уе ппӕт дӕр ӕй зонут, Хубаева Зарина Тамерлановна, уый у нӕ ансамблӕн йӕ сӕргълӕууӕг, нӕ ансамбль дӕр хуыйны «Цард», зонут ӕй, тынг бирӕ хӕрзиуджытимӕ нӕм ӕрцӕуынц алы ранӕй дӕр, куы вӕййы ахуыргӕнинӕгтӕн мӕнӕ сӕ студенттӕн сӕ уалдзӕг, студенческая весна, зӕгъгӕ, тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ балӕвар кӕнынц. Уыдон сӕ фыццаджыдӕр уал бахизӕны уыдон сӕ фембӕлынц, уый фӕстӕ та сӕ акӕнӕм анатомийы музеймӕ, акӕнӕм сӕ биологийы музеймӕ, акӕнӕм сӕ федералон аккредитационон центрмӕ ӕмӕ сыл бабар кӕнӕм нӕ хистӕр студентты ӕмӕ сын уыдон бавдисынц, цыдӕриддӕр нӕм ис, уый ӕмӕ медицинон академи мидӕгӕй куыд цӕры мӕ куыд рӕсугъд цард нӕм и нӕ дынджыр бинонты хёй. Ӕмӕ нӕм уӕд ӕрбацӕуынц. Иу рӕстӕг нӕм уазӕгуаты уыдысты уӕ лӕппутӕ, цагътой гитарӕйӕ, ӕмбӕлдысты нӕ уазджытыл, мӕ тынг аив цагътой. Уыцы лӕппутӕ мӕмӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕ систы ныр, ӕвӕццӕгӕн, кусынц, сӕ хъысмӕт куыд у, тынг цымыдис мӕм кӕсы абон. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд уӕм ног аз ӕрбацӕудзысты. Уыдон филармонийы дӕр ма сӕ къорд нӕ фехӕлдис? Нӕ фехӕлди. Ныр ординатурӕйы ахуыр кӕнынц се ппӕт дӕр. Чи цы равзӕрста, уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ординатурӕ нӕм ис тынг бирӕ алыхуызӕтты. Ӕмӕ сӕ хъуыддаг та нӕ ныууагътой, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, дохтыр афтид йӕ дохтырдзинадӕй дохтыр нӕу, фӕлӕ ма цыдӕриддӕр ис рӕсугъдӕй, уыдоныл дӕр хӕст сты. Чи нӕм ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсы, чи цӕгъдгӕ кӕны, чи заргӕ кӕны, тынг бирӕ сты. Мын ацы лӕппумӕ чызгмӕ та цавӕр курдиат ис? Яна тынг рӕсугъд кафы, уый зонын ӕмӕ Эх, хъазт саразиккам уӕд та. Ансамблы о кафыди. Ацӕмӕз дӕр Зарина Тамерлановнӕмӕ цыди, фӕлӕ сӕ куыст фӕсӕйрагдӕр кодтой ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц рынчынтӕн, уымӕн ӕмӕ рынчын сӕйрагдӕр у. Фарст дӕр фӕзындис ӕмӕ гыццыл хуымӕтӕг цӕстӕнгасӕй куы кӕсӕм ацы хъуыддагмӕ, стӕй мӕнӕ о, ацы хорз хабӕртты дӕр тынг хорз сты, афтӕ зӕгъӕн, фӕлӕ гъер мӕнӕ ӕнӕуи адӕм та куыд фӕдзурынц, бирӕтӕ нӕ, фӕлӕ дзы ис ахӕм адӕм дӕр, семӕ дӕр ӕмбӕлӕм, зонӕм ӕй, ныртӕккӕйы дохтыр дӕр, дам, ма дохтыр у, зӕгъгӕ. Ахӕм ныхас дӕр цӕуы. Иродонӕн та цавӕр дзуапп раттис ды куыд медицинон академийы кусӕгмӕ афтӕ? Ста ам ӕндӕрхуызон, ам демӕ фӕбыцӕу уыдзынӕн, уый тыххӕй ӕмӕ Ома афтӕ нӕ зӕгъын, ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, Афтӕ дзырдтой кӕддӕриддӕр, ӕз дӕуӕй гыццыл хистӕр дӕн, мӕ хъуыстон Фатимӕ нӕ гыццыл дӕр гыццылӕй дӕр мӕнӕ раздӕр дохтыртӕ, мӕнӕ раздӕр къухӕй сгӕрстой, мӕ афтӕмӕй низ сбӕрӕг кодтой. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ та мӕнӕ гъер цы студенттӕн ӕрыгон, уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ, сӕ фадӕттӕ фылдӕр сты, интернет-хызӕгмӕ дӕр бацӕуынц, фылдӕр зонындзинӕдтӕ дӕр сӕ бон у райсын. Чи зоны, цавӕрдӕр аххосагмӕ гӕсгӕ лекци дӕр нӕ уыдис, мӕ йӕ фӕбӕлвырддӕр кӕндзӕнис ис ын ахӕм фадӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны дохтыртӕ, ӕрыгон дохтыртӕ сты тынг дзӕбӕх дохтыртӕ. Ӕз уыцы хъуыдыйыл хӕст дӕн. Чи зоны ма сын мӕнӕ уыцы фӕтк дӕр фӕбӕрӕг ис, мӕн лӕппу дӕр уыдис йӕ фӕлтӕрддзинад фӕтыхджындӕр кодта пандемийы рӕстӕг. Ома, Пандемийӕ уый ӕвзӕр у нӕ, фӕлӕ иуӕй-иу хъуыддӕгты та хуыздӕрыздӕм рабӕрӕг. Ӕркӕд пандемийы кой кӕнӕм, уӕд пандемийы руаджы нӕ цӕугӕдӕттӕ дӕр фӕсыгъдӕгдӕр сты. Ома ис дзы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ, ис дзы хорз хъуыддӕгтӕ дӕр ацы хабары. Ды куыд зӕгъыс, Фатимӕ? Ӕрыгон дохтыртӕ абон фылдӕр зонынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон фылдӕр зонынц. Уый, уый гӕсгӕ мӕ нӕу, фӕлӕ цӕгдӕр афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, рӕстӕг цӕуы ӕмӕ йӕ фарн хӕссы. Раздӕр цы уыди, аст сӕдӕазӕй фылдӕр, дам, цӕуы фыццаджыдӕр цы писмо фӕзынди уырыссаг музейы, ууыл, ӕмӕ дзы мад йӕ чызгмӕ фыссы, ныры дуджы адӕмтӕм хӕйрӕджытӕ сты, мӕнӕ мах дуг ӕндӕрхуызон уыди, зӕгъгӕ. Ууыл аст сӕдӕазӕй фылдӕр цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ мидӕг куы нкъарай рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ йӕ куы уынай, мӕнӕ тырны цыдӕр хорздзинадмӕ, уӕд ыл хъуамӕ бацархайай ӕмӕ нӕ райсомы бон хъуамӕ рӕсугъддӕр уа. Уымӕн зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ уыцы дохтыр ӕвзӕр у, уыцы банкир та хорз у. Алы ран дӕр ис, кӕмдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, алкӕй зӕрдӕмӕ алцыдӕр нӕ цӕуы, хур дӕр Хур дӕр, дам, се ппӕтыл не ххӕссы. Афтӕ у, фӕлӕ уӕддӕр нӕ кӕстӕртӕ, нӕ кӕстӕртӕ тынг хорз сты. Ӕмӕ нӕ Ирыстоны мӕнӕ афтид хер цы хъуыддаг цӕуы Украинӕйы, нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ абон кофе нӕ цымӕм, зӕгъгӕ, ӕрхӕрзӕрӕджы знон ӕндӕрӕбон хъайтарты бон куы уыди, фарӕстӕм декабры, уӕддӕр цыдӕриддӕр сӕм уыди, уыдон ӕртымбыл кодтой, се ппӕт дӕр стипендийыл ахуыр кӕнынц. Чи нӕ ахуыр кӕны, уый дӕр фӕзӕгъы, цомут-ма ма уыцы лӕппуты бабӕрӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ сӕм ацыдыстӕм, немӕ фӕндыртӕ ахастам, ӕмӕ йӕ къах-къух рисгӕ кӕмӕн кодтой, йӕ къӕхтӕ уыдон хуысгӕ кодтой, ӕмӕ сӕм палатӕтӕм цыдысты, кӕмӕн заргӕ кодтой, кӕмӕн кафгӕ, рынчынтӕ студенттимӕ кафгӕ кодтой, ӕмӕ сын иу гыццыл уӕддӕр сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтам, ӕмӕ сын нӕ кӕстӕртӕ загътой, мах ӕй зонӕм, Уӕрӕсе у дынджыр, рӕсугъд, аив, ӕмӕ ай уыдзӕни мах цӕрӕнбынат, ӕмӕ нӕ райсом бон мах абон кӕнӕм рӕсугъд. Ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ цӕрӕм ӕмӕ кусӕм ӕмӕ ахуыр кӕнӕм. Стыр бузныг дын, Фатимӕ. Дохтыр дам хъуамӕ ныхасӕй дӕр дзӕбӕх кӕна, нӕ? Афтӕ у. Ацы ӕрыгон лӕппумӕ чызгӕн дӕр стыр бузныг. Ерман кӕронбӕттӕн зӕгъут, чи уӕ цавӕр дӕсныйад райсдзӕн? Ды уыдзынӕ? Ӕз уыдзынӕн травматолог. Ды та? Зӕрдӕ, зӕрдӕйы дохтыр. Кардиолог. Ӕмӕ уӕ зӕрдӕтӕ кӕддӕриддӕр рухс уӕнт уӕ куыстӕй, уӕ архайдӕй. Не ппӕтӕн дӕр бузныг, стыр бузныг. Лада, мах та фембӕлдзыстӕм. Рекламӕйы фӕстӕ. Афтӕ у. При проектировании дороги необходимо учитывать все параметры. Разделить встречные потоки, учесть скорость движения. Но прежде всего безопасность, конечно. Думаете, превысить на 10-15 км в час не страшно? Это те самые 10-15 километров, которые могут спасти жизнь вашего ребенка или забрать. Бабуля, я дома. Подключать, обслуживать и ремонтировать газовое оборудование могут только специалисты. А люди знают. Добро пожаловать в технологии будущего. Центр инновационного творчества FabLab Алания приглашает детей и взрослых на курсы. Робототехника, программирование, 3D-печать, дизайн и многое другое. Маркова 67. Телефон 92 38 46. Подробности fablab-15.ru. АО «Механизация» приглашает на работу вахтой производителей работ, геодезистов, водителей категории С, Д, Е, машинистов экскаваторов, водителей крана автомобильного. Телефон 8 904 475 62 19. 21 декабря в концертном зале СОГУ грандиозное шоу «Песня года». Лучшие осетинские хиты в исполнении любимых артистов. Подарите себе незабываемые эмоции в преддверии Нового года. 21 декабря. Концертный зал СОГУ. Начало 18.30. Справки по телефону 97 01 50. Проект в поддержку осетинской песни на цифровых площадках представляет музыкальное издательство «Цукич Мьюзик». Категория 6+. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хай нӕ ныхас уыдзӕн аивадыл. Республикӕйы райдыдта фестиваль «Молодость Осетии». Ацы конкурс фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц цыппӕрдӕс номинацийы. Чи хуыздӕр акафа, чи хуыздӕр бацӕттӕ кӕна театралон инсценировкӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдон та ацӕудзысты Мордовимӕ. Нудӕсӕмӕй дыууын цыппӕрӕм апрельмӕ дзы цӕудзӕн федералон фестиваль. Ӕгайтдӕр ма уӕвгӕ та Ирыстоны минӕвӕрттӕ хъӕлдзӕгдзинадмӕ ӕмхиц сты, кӕдӕм сӕмбӕлынц, уым фесгуыхынц, ӕй нӕ уазджытӕ дӕр уыдонӕй сты. Ӕрӕджы сыздӕхтысты Мӕскуыйӕ. Уӕдӕ, Лада, цӕмӕй ма хъуыддаг фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм, уый тыххӕй зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ фӕндзӕм ӕхсӕзӕм декабры Мӕскуыйы уыдис уырыссаг культурӕйы ӕппӕтадӕмон фестиваль-конкурс «Истоки», зӕгъгӕ. Архайдтой дзы курдиатджын фӕсивӕд нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй дӕр, стӕй ма суанг Сомих ӕмӕ Туркӕй дӕр. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы адӕмы хсӕн уыд нӕ чысыл хӕлар ныронг Ирыстоны хъуыстгонд лӕппу Санахъоты Ирислав. Уым йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыд нӕ иннӕ зындгонд артисткӕ Хъесаты Илона. Уӕвгӕ дзы Илона хуымӕтӕджы нӕ архайдта ӕмӕ кӕд айзӕр нӕ уазджытӕ сты, уӕд ын сӕ хабӕрттӕ сӕхӕдӕг радзурӕнт. Уе зӕр хорз! Уе зӕртӕ хорз, рӕсугъд изӕртӕ уыл кӕнӕд. Ӕгайтдӕр ма дзӕбӕхӕй сыздӕхтыстут Мӕскуыйӕ, уазӕлттӕ уӕ нӕ бахъыгдардтой уым? Бахъыгдардтой нӕ, Эрислав. Эрислав нын фӕрынчын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Мӕныр дӕхи куыд ӕнкъарыс? Дзӕбӕх. Дзӕбӕх. Дзӕбӕхӕй кодтай бабушка, нӕ? Бабуйы къух афтӕ уыны. Эрислав, радзур-ма, куыд бахаудтӕ уырдӕм? Чи дӕм фӕдзырдта? Бадзырдта нӕм Амага ӕмӕ нын загъта, Мӕскуыйы ис иу фестиваль «Истоки», ӕмӕ уым хъуамӕ мах бахауӕм. Ӕмӕ мах ӕмӕ нырма уыдис онлайн-конкурс, ӕмӕ уыцы онлайн-конкурсы ӕз Фӕуӕлахиз, ӕвӕццӕгӕн, архайдтай дзы? Арвыста. Арвыста, ӕмӕ ӕз айстон фыццаг бынат. Стӕй нӕхимӕ бадзырдтой Мӕскуымӕ ӕмӕ атахтам, атахтам Мӕскуымӕ. Фыццаг хатт уыдтӕ Мӕскуыйы? О. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? О. Ног азы размӕ уӕлдай рӕсугъд у, нӕ? О, тынг рӕсугъд. Илона дома та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис? Илона дӕр дзы хуымӕтӕджы нӕ архайдта, радзур-ма сӕ дӕхӕдӕг, Илона. Эриславимӕ. Уый размӕ архайдтай ацы конкурсы сӕ ӕндӕр ӕмвӕзады, нӕ? О, фестиваль «Славянский базар» архайдтон, Белоруссийы уыдтӕн ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Ирон зарӕг акодтон, кӕддӕр ирон. Ӕмӕ Ирислав дӕр зоны уыцы зарӕг. Самолеты тахтыстӕм иумӕ, ӕмӕ мӕм худын байдыдта. Ӕз дам дӕ зонын. Дӕ зарджытӕ дӕр дын зонын, зӕгъгӕ, загъта. Мӕ йын кӕсынмӕ уыди худ, ирон худ, нӕ, ирон флагимӕ. Ӕмӕ зӕн ацы лӕппу у ӕцӕгӕйдӕр патриот. Мӕ мын ӕй уӕд радзырдта, ӕз дам фестивальмӕ цӕуын Истокимӕ. Ам уӕд ӕз ӕз дӕр уым уазӕг уыдзынӕн, ӕз дӕр ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ Амага Готтиимӕ мах дӕу кӕдфӕнды дӕр дӕ фарсмӕ ӕрлӕудзыстӕм ӕмӕ дӕ поддержать скӕндзыстӕм. Амагӕй мӕ фӕнды зӕн стыр бузныг нӕ фӕсивӕд кӕдфӕнды дӕр размӕ кӕны Ирыстоны фӕсивӕд. Мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ иуылдӕр зоной, уыцы адӕймаг бирӕ кӕй архайы, кӕй кусы Мӕскуыйы, цӕмӕй нӕ культурӕ размӕ цӕуа ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ тӕккӕ Белоруссийы дӕр тынг ахсджиаг бынат ахсы. Махмӕ ма ис видеотӕ дӕр, нӕ? Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын цалынмӕ дзурӕм, уӕдмӕ нын сӕ ӕвдисӕд. Ӕвдисгӕ сӕ кӕндзыстӕм. Уыдыстӕм посольствойы, о, стыр уазджытӕ, Амага у жюрийы стыр куыдӕй зӕгъон, бынат ахсы. Белоруссийы фӕхуыдтой уже сӕхӕдӕг. Ӕмӕ нӕ фӕхуыдтой посольствомӕ, ӕмӕ посольствойы уже равдыстам нӕ культурӕ, Мӕскуыйы посольствоимӕ. Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ ацы зарӕгимӕ дӕм фӕдзырдтой, уӕлахиздзау кӕй уыдтӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕм фӕдзырдтой? О, Славянский базары куы рамбылдтон, уӕд ацы зарӕг сӕ зӕрдӕмӕ тынг бацыди, ӕмӕ загътой, уыцы зарӕгимӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд та нӕм разар ногӕй дӕ рӕсугъд ирон зарӕг. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ культурӕ уыной ӕмӕ зоной ӕрмӕст Уӕрӕсейы кӕддӕ ирон. Илона, ды дӕ ныййарӕг мад ды дӕ, бинойнаг ды дӕ, зарӕггӕнӕг. Уынӕм алы рӕтты вӕйс, знон та уыдтӕ Цхинвалы, уым дӕр ӕфцӕгы сӕрты цӕуын хъуыдистӕ. Куыд арӕхсыс, куыд ӕййафыс? Зӕгъӕм ӕй, афтӕ мӕн ӕнцон нӕу, мӕнӕ ныр дӕр иу гыццыл байрӕджы кодтон, сывӕллон кӕй мӕ фӕуагътаин, уый нӕ уыди. Ӕмӕ уӕддӕр адӕймаджы цы фӕнда, уый кӕдфӕнды дӕр бакӕндзӕни, рӕстӕг дӕр ссардзӕни, кусдзӕни, ӕхсӕв фынӕй дӕр нӕ кӕндзӕни, фӕлӕ размӕ тырнӕд, алчидӕр ма кусӕд, стӕй йӕ ӕмбарын, ӕрмӕст мӕхи номыл нӕ кусын, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны ном размӕ кӕнын, иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъын, стыр бузныг Гототы Амагайӕн, кӕцы Мӕ фарсмӕ и кӕдфӕнды дӕр ӕмӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕрты дӕр размӕ кӕны ӕмӕ йын мах ну, бузныг зӕгъӕм уый тыххӕй. Ириславмӕ куы фӕхъусын, уӕд мӕм цавӕрдӕр ахӕм ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ сывзӕры. Ӕй, дӕ байхъусиккам, мӕнӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр. Барухс сын кӕнӕм сӕ зӕрдӕтӕ. Иу куплет кӕд гӕнӕн ис. Ӕмбарӕм дӕ, раджы фӕрынчын дӕ ӕмӕ нырма чи зоны дӕ хъуыртӕ рисдзысты, фӕлӕ афтӕ иу гыццыл. Зарӕг акодтай уый, ӕцӕгӕн, нӕ? Ӕви ирон зарӕг кӕныс? Бар дӕ ис. Ирон. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ куыд райы, цингӕнгӕ хойы мӕ риу, Хӕхтӕм нӕ кӕмттӕм сайы, зарӕг мӕ кафтимӕ сиу. Абон мӕ хӕлӕрттимӕ фембӕлон хъуамӕ сӕумӕ. Уалдзӕгон дидинджыты фӕз рагӕй куы сидӕм ӕмӕ Уарзон хӕлӕрттимӕ абон заргӕйӕ хӕхтӕм цӕуӕм, Зӕрдӕтӕ фембӕлдӕй райгонд алкӕддӕр уымӕ бӕлӕм. Уарзон хӕлӕрттимӕ абон заргӕйӕ хӕхтӕм цӕуӕм, Зӕрдӕтӕ фембӕлдӕй райгонд алкӕддӕр уымӕ бӕлӕм. Ирислав, стыр бузныг. Стыр бузныг. Чи дӕ ахуыр кӕны афтӕ дзӕбӕх зарыныл? Мӕн ахуыр кӕны мӕ уарзон ахуыргӕнӕг Бадзазова Светлана Александровна. Стыр бузныг ын. Ӕмӕ мӕ концертмейстер Ашхен Вартановна. Диссаджы ахуыргӕнджытӕ дын ис. Мӕ дӕ бинонты та, фӕнды ма мӕ бафӕрсын, мӕ бинонты та дӕ чи разӕнгард кӕны? Кӕд дӕхӕдӕг райдыдтай зарын, бӕлвырддӕр ма нӕ радзур. Дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ та цӕмӕй райдыдтай? Чи дын ӕххуыс кӕны бинонты хсӕн? Ххуыс мын кӕны мӕ бабу. На, на, на. Цы хуыйны дӕ нана? Ламара. Ламара, сфӕлмӕнӕй йӕ загъта. Бирӕ уарзы бӕрӕг у, нӕ? О, тынг ӕй уарзын. Заргӕ дӕр нӕ кӕныс? О. Уый дын, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр гыццылӕй аргъӕуттӕ дзырдта, ды та йын ныр заргӕ кӕныс, нӕ? О. Уӕлдайдӕр та пенси куы рбацӕйхӕццӕ кӕны, уӕд, нӕ? Уый хъӕлдзӕг ныхасӕн. Эрислав тынг молодец у, тынг дзӕбӕх равдыста йӕхи, барухс нын кодта нӕ зӕрдӕтӕ, мӕнӕн дӕр, Амагӕйӕн дӕр, нӕ сӕр дзы бӕрзӕндты хӕссӕм. Ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, размӕ цу, кӕдфӕнды дӕр. Ахӕм лӕппутӕ цур куы дӕр-иу хойдзынӕ ӕз дӕр дӕн ирон, зӕгъгӕ. Бузныг. Махер ацы конкурсы куы архайдтай, уӕд дын зын ницы уыдис ӕви кӕд цӕмӕйдӕр тыхсты? Афтӕ дын нӕ уыдис? Ну, фыццаг хатт уыдтӕн Мӕскуыйы ӕмӕ уӕддӕр гыццыл тыхстӕн. Гыццыл дӕр. Стӕй ма дзы хистӕр кары, фылдӕр хистӕр кары зарыдысты, нӕ? Уыдонимӕ зын уыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Куыд де нкъарӕнтӕ куыд тых кодтай? Куыд сыл тых кодтай, ма радзур ма нын ӕй. Куы-иу тыхстӕ, уӕд-иу дӕхи куыд ӕрсабыр кодтай, кӕй-иу кӕд мыййаг искӕуыл ахъуыды кодтай? Амагӕ рахъуыды кодтон мӕ сӕры. Куыд мын дзырдта, ницӕмӕй ма тыхс ӕмӕ йӕ схъуыды кодтон ӕмӕ уӕд мӕ зӕрдӕ рахъарм кодта. Куы нӕма байдта фестиваль вручений, уӕд ӕм Амага бацыди, мӕнӕ хъӕбыс кодта ӕмӕ, дам, алцыдӕр хорз уыдзӕн. Илона, мӕнӕ уынӕм ды цавӕрдӕр диплом у дӕ къухы ӕви цы кусыс, цы кӕсыс? Министр культуры, Ирыстоны министр культуры рарвыста письмо, ӕмӕ, дам, уый бакӕсут. Мӕнӕ Ириславмӕ гӕсгӕ, Ирислав дзы участник уыди, ӕмӕ фӕнды йӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд размӕ цӕуой, ӕмӕ дзы уыцы рӕсугъд ныхӕстӕ ракодта. Ирислав, дӕхицӕн уыцы конкурсы ссардтай ӕмбӕлттӕ искӕимӕ схӕлар дӕ? О, ссардтон, ӕмӕ уый уыди Кирилл Алексеев. Уый та куыд архайдта, заргӕ кодта уый дӕр? О, уый дӕр заргӕ кодта. Илона, айразмӕ бакастӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕн ис ног хӕлӕрттӕ, зӕгъгӕ, уый тынг ахсджиаг, уӕлдайдӕр та афӕдз кӕронмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕны, уӕд адӕймаг ахъуыды кӕны, цы уыдис ацы азы, зӕгъгӕ, нӕ. Ды хатдзӕгтӕ куы скӕнай ацы азӕн, нӕ, уӕд цы ис хорзӕй ацы азы дӕуӕн? Хорзӕй ис бирӕ ног зарджытӕ, кӕцытыл архайын ӕмӕ ма ноджыдӕр архайдзынӕн. Мӕнӕ ӕртӕккӕ Мӕскуыйы кӕй уыдтӕн, уый дӕр тынг хорз къахдзӕф у мӕ царды. Ӕрмӕст фестивальты нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ма уыдтӕн тынг стыр съемкӕты дӕр федеральный каналтӕм тагъд рахиздзынӕн. Уыдзӕни ног телешоу. Ну, йӕ сусӕгдзинӕдтӕ нӕма дзурыс, нӕ? Сусӕгдзинӕдтӕ дзурӕн нӕма и, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы ног азы. Уый Мӕскуыйы, нӕ? О, о, о. Ӕппӕт фӕсивӕдӕн дӕр барухс кӕндзынӕн сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ фыццаджыдӕр ног азы къах къӕсӕрыл лӕууӕм ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Арфӕ ракӕнын, ӕнӕниздзинад, фыццаджыдӕр, зӕрдӕрухс, ӕнӕмаст куыд уой ӕмӕ нӕ фӕсивӕдмӕ кафын ӕмӕ зарын куыд цӕуа. Арфӕ ма ноджыдӕр ракӕнстӕм, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ айда ис ма нӕм цавӕрдӕр видеотӕ, кӕцытӕ Тынг цымыдисаг видеормӕджы кой кӕнӕм. Ермана ныртӕккӕ аивады кой куы кӕнӕм, ӕмӕ нӕ эфиры размӕ диссаджы видеоӕрмӕгыл фӕхӕстӕм мӕхӕдӕг дӕр. Бирӕтӕ йӕ федтой, фӕлӕ йӕ мах дӕр адӕмӕн куы равдисиккам, уый мӕ фӕнды. Фӕлӕ йӕ цалынмӕ нӕ равдыстам, уӕдмӕ уал дӕ фӕрсын, Лада, дӕу кафын уарзыс? Тынг фӕндырзӕлтӕ кӕм фехъусын, уым мӕхи кафты фӕзмӕ баппарын. Ирон цыргъ ныхасау мӕн уырдӕм хонын нӕ хъӕуы, мӕн уырдыгӕй хъӕуы хонын. Уӕдӕ мӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзын кафын, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕй фендзыстӕм, уыцы нӕлгоймагы, уыцы нӕлгоймаджы хуызӕн бӕлвырд нӕ сарӕхсдзынӕн. Уӕвгӕйӕ, уӕвгӕйӕ нӕ зонӕм, чи уый, фӕлӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, бакӕсынӕм. Фӕлӕ дӕсны кӕй уый бӕрӕг дары, кӕйдӕр циндзинад уӕллӕй барӕсугъд кодта йӕ фезмӕлдӕй. Раст зӕххыл цыма хӕцгӕ дӕр нӕ кодта, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Иуӕй-иутӕ йӕ абарстой Майкл Джексоны кафтимӕ дӕр. Стӕй йӕм куыд фӕкаст, афтӕмӕй нӕлгоймагӕн лӕгъстӕ кӕнын дӕр нӕ бахъуыд. Уый та адӕймагӕн йӕ удыхъӕды дзурӕг у, ома искӕй циндзинады зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста. Адӕмыл сӕ цӕст ӕрывӕрдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй видеойы бын цы комментаритӕ ныууагътой, уым раргом сты се нкъарӕнтӕ. Арфӕ дӕр ма йын ракодтой, ӕгайтма зӕгъын, сӕ зӕрдӕ сыгъдӕгмӕ цӕстуарзонӕй баззад. Раст афтӕ кафыдис, цыма йӕм ничи кастис, йӕхӕдӕг йӕхимӕ баззадис, йӕ уӕнгтӕ суагъта, зӕгъгӕ. Уый сӕйрагдӕр у. Сымах та куыд хъуыды кӕнут? Федтат ацы видеормаг? Ома, Ириславы нӕхи? Масай. Куыд у? Тынг дзӕбӕх. Ӕз уарзын. Ома, нӕ Ирыстоны цӕрджытӕ уарзынц, не зӕгъӕм, мӕнӕ чындзыхсӕвтӕй кӕнӕ социалон хызты цавӕрдӕр ма куы вӕййы, уӕд ӕм фӕкӕсынц арӕх. Зӕг федтон, уӕд ыл тынг фӕдис кодтон. Нӕй зӕгъӕн, мӕ лыстӕс азы цӕуына, фӕлӕ афтӕ уӕнгронг, мӕнӕ зӕххыл хӕсгӕ дӕр нӕ кодта, мӕн раст цыма кӕмдӕр уӕларвы цыдис ӕмӕ йе уӕнгтӕ дӕр Майкл Джексонимӕ барынц, уымӕ гӕсгӕ уымӕй Кафджытӕм цыди, молодой куы уыди, уӕд. Ирислав, ды нӕ феныс ахӕм видеоӕрмӕджытӕ интернеты, нӕ? Мӕ чындзӕхсӕвты куы вӕййыс, уӕддӕр нӕ феныс адӕм афтӕ куыд арӕхсынц, ацӕргӕ адӕм. Уыди иу хатт тынг. Ӕнӕуи дӕхӕдӕг рацӕуыс кафынмӕ? Кафынмӕ рацӕуыс дӕхӕдӕг, нӕма? Ну, иуӕй-иу хатт. Зоныс кафын дӕр? Переслав сахуыр кӕнынц. Мӕнӕ Илонӕйы федтам, уый та интернеты хызӕгы Сабахаев кафыдис, ирон кафт. Ӕз цыдтӕн кафджытӕм. Мӕн алцыдӕр фӕнды кафын дӕр, зарын дӕр, аивад уарзын ӕмӕ бӕргӕ. Ӕцӕгӕн заргӕ куы кӕнай, уӕд кафын дӕр хъӕуы. Уӕнгтӕ, уӕнгтӕ кафынц мӕ ӕнӕ кафгӕ нӕй гӕнӕн. Тагъд Эрикӕн дӕр скафдзысты йӕ уӕнгтӕ. Уӕдӕ хорз уайт Германы цалынмӕ ма нын кӕд бирӕ рӕстӕг дӕр нӕй, фӕлӕ нын ис нӕ Германы зӕгъӕм, Эрислав ма нисты номдзӕр куы азарид, кӕд нӕ дӕ фӕнды байхъусын. Фӕндит ма уым цы зарӕг акодтай, ма нын азарут дӕр. Уым Кӕддӕр рауайа ӕмӕ дӕ фӕнды уӕд азарын махӕн ныртӕккӕ. О. Я по свету немало хаживал, Жил в землянке в окопах в тайге. Похоронен был дважды заживо, Знал разлуку, любил в тоске. Но Москвой я привык гордиться, И везде повторял я слова Дорогая моя столица, Золотая моя Москва. Раст Илона дӕ зарӕгмӕ хӕстӕг лӕууыд та ома ирон дӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕ иу цыппарӕнхъом Тынг уарзын ацы зарӕг. Мӕхӕдӕг ӕй ныффыстон ӕмӕ алы ныхас дӕр фӕнды мӕ бахӕссын ирон адӕймаджы зӕрдӕмӕ, цӕмӕй макуы рох кӕнӕм нӕ ирондзинад, не гъдӕуттӕ. Кӕд дӕ ирон, уӕд де взаг зон, кӕд дӕ ирон, уӕд де гъдау зон, кӕд дӕ ирон дӕ хистӕрты нымай, кӕд дӕ ирон намысджын у, дӕ рагфыдӕлтау кадджын у, кӕд дӕ ирон дӕ сӕр бӕрзӕндты дар. Стыр бузныг дын, стыр бузныг. Ӕй, дӕмӕ гӕсгӕ нӕ абоны фембӕлдӕн хорз кӕронбӕттӕн скодтам. Адӕмӕн сӕ мӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ хорз ӕнкъарӕнтӕ кӕй балӕвар кодтам. Уӕдӕ дыууӕ нал зӕнды ныхасыл, кӕд афтӕ у, та нӕ абоны нысан сӕххӕст кодтам. Хуыцау бахизӕд, Эрик цы зарӕг акодта, цӕмӕй ма нӕ ахӕм зарджытӕ кӕнын бахъӕуа, уӕвгӕ мӕ нӕ зӕрдӕ дарыстӕм, тагъд рӕстӕджы мӕ нӕ лӕппутӕ кӕм сты, уый дӕр кӕй фӕуыдзӕнис ӕмӕ дуне сабырдзинад кӕй айтаудзӕнис. Стыр бузныг абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй амондджын ут.